Nyob li tus txiv yawg no kuj tham tub hais tias sij hawm ntawd peb nyob rau lub zos Xam Xib, thaum ntawd peb muaj ib tug txiv hlob no mas hu ua txiv hlob Ntxoov Kawm no. Tus txiv hlob Ntxoov Kawm no mas nws tus niam hlob ntawd yog nkauj Hmoob Muas, tab sis niam hlob no mas yog me nyuam ntsuag xwb no na. Niam txiv tuag tag ces nrog kwv tij nyob xwb ces nws yeej ua hluas nkauj muaj hnub nyoog tsawm tsawv lawm. Nws yog me nyuam ntsuag tab sis poob rau ces neej tsa zoo uas cov txiv hlob txiv ntxawm, lawv muaj cov ua nom ua tswv thiab lawv los kuj yog neeg zoo. Ces niag txiv hlob Ntxoov Kawm no mas niam txiv quav yeeb ces niag txawm txom nyem tas zog ces nws txawm mus pom niag niam hlob ntawd ces ob tug me txawm sib tham ces kuj yog txheeb yog ze ces lawv txawm pom zoo rau txiv yawg Ntxoov Kawm ntawd yuav. Ces txiv yawg Ntxoov Kawm los niag pluag pluag txom txom nyem ces txawm mus yuav ces muab hais los txog yog txheeb ze thiab niag me nyuam ntsuag ces lawv twb sau tsis tau nqi tshoob los yog no na. Sau tau ib nyuag nrab xwb ua txog rau qhov kawg ces txawm muab cov niag nqi tshoob ntawd rov qab coj los pub rau nkawd noj nkawd haus tag xwb. Nkawd sib yuav los tau muaj uas li ntawm peb plaub lub xyoos ntawd, nkawd muaj ob tug me nyuam xwb ces ua cas niag niam hlob Ntxoov Kawm ntawd txawm muaj ib ceg niag neeb los tshoj nws, muaj ib ceg neeb los tshoj nws ces ub, ces niag neeb ntawd los tshoj ces lawv txawm mob mob ces lawv txawm teev tau ces neeb ntawd rau ces cia li ua neeg ruam neeg vwm, ua neeg ruam neeg vwm. Nws ua neeb mas nws tshee tab sis nws ua tom ntej tom qab li lub pheej ua niag neeb vwm ruam xyaw daws ces yog tsis teev kuj muaj mob thiab yog koj teev rau los kuj tau zoo thiab. Tab sis nws ces neeb no mas teev zoo zoo tas zog xwb no na. Thaum nws sawv ces neeb no los lawm no ces noj zaub noj mov los nws pheej noj li ib taig twm zeej. Piv tau tias koj ua tau lauj kaub zaub no lawm ces ntau tsawg twb kav liam koj yuav tsum hais ib qho rau nws noj nws xwb. Nws noj tsis tag koj noj no ces kav liam. Ho yog hais tias koj nrog nws taum diav rau tais zaub tais mov los tsis huv ces cov dab neeb ces ua mob, dab neeb muab nws nplua ces nws ua mob rau nws. Ces thaum zoo li no lawm ces koj mus ua qhua los kuj nyuaj, koj nyob hauv tsev los me nyuam coob tuaj ces tej zaum ib tug txuas laib los muaj ib tug txuag tsis tau. Tsis tag li ntawd los yog koj tau ib tug qaib noj koj yuav tseg ib qho rau leej niam no ces niag me nyuam sib nphoo txuas ne yom, ces tej me nyuam nyob ntawm xub ntiag ces yuav tau taum diav rau ces thaum zoo li no tus niam kuj noj tsis tau ces nyuaj nyuaj tas zog. Ces ua tus leej txiv pheej cem cem tus niag poj niam ntawd hais tias, yog hais tias cov niag neeb no nyuaj tag npaum li no ces kav liam tsis teev tso es puam chawj no ces ua thiaj li muaj teeb meem txog qhov yuav sib nrauj. Ces lawv mam li saib saib, kho mus kho los saib mus saib los ces nws cov neeb no mas ib ceg neeb siab lawm na. Yog ib ceg neeg saub neeb siab uas nws muaj pes ceg neeb los ua ke ces cov dab neeb no ua li tej laus hais, nws tshuav dab neeb nqi ces dab neeb txhob txwm los sim seb nws siab puas ntev yuav teev tau cov dab neeb no na yom. Ces twb tau muaj tsib xyoos rau xyoo rov tom qab no ntxiv ces cov dab neeb no mam li sawv los tsheej kiag uas nws ua dab tsi los ua muaj paus muaj ntsis, ua neeb los ua muaj paus muaj ntsis ho nws yuav saib tsawv saib dab tsi los nws paub saib muaj paus muaj ntsis ces nws ua neeb lawv leej saib dab tsi saib lawv leej tas kev nkaus li no na. Thaum zoo li no lawm ces nws ceg neeb no ces nws kuj caiv zaub caiv mov zoo uas yog nws noj tsis pub neeg noj. Tsis tag li ntawd los nws ceg neeb no mas nws ua cov rooj neeb siab siab xwb. Ces nws ceg neeb no nws hnav ib daim tiab dawb dawb luv luv xwb no na. Thaum twg yuav ua neeb no mas nws yuav tsum da dej kom tag hloov me khaub ncaws tshiab khiv hnav daim me tiab luv luv, hle khau tib si mas hnav me tsho luv luv xwb no na ces nws mam li ua neeb xwb. Ces nws yeej ua lub rooj neeb siab siab xwb os. Ces thaum twg nws ntaus qhua txhij kiag no ces nim no koj yuav tau mus fwj nws ces nws mam li dhia saum lub rooj neeb ces nws sawv ntsug nws ua neeb sawv ntsug xwb no na. Nws ceg neeb no mas nws coj li no ua li no. Ho ntawm lub thaj ntawd los yeej ua siab siab xwb. Piv tau tias koj mus teeb lub thaj ntawd koj yeej mus ua siab tsawv tsawv uas txij li yus hauv siab los sis duav ris qaum duav ris rau saud. Ces thaum nws sawv tau nws ceg neeb no los ces nws kuj yog ib tug poj saub uas saib tsawv saib yaig kuj saib lawv leej tas zog, hais txog saib mob saib yaig saib tsiaj saib txhuv ploj los sis saib looj mem li ub li no, quas ntxa li ub li no ces nws kuj yog ib tug neeg uas saib keeb tshaj plaws li no na. Txij li thaum sawv tau ceg neeb zoo li no ces nkawd lub neej txawm cia li pib zoo no lawm. Luag tej tuaj saib nws kuj tsis hais ib tug nqi rau luag lauj, tab sis nws saib pheej zoo ua pheej leej thiab ces luag nyiam. Tej tug tuaj ces luag nug tias, tus niam hlob los yog hais tias tus niam tais, kuv txiv mob los es xav tuaj kom koj saib ib tug tsawv, ua li koj yuav yuav li cas? Ces nws txawm nug tias, ua koj niam koj txiv no yog mob hov ntev los lawm, es ua li mob puas hnyav? Ces nws txawm tias, kuv txiv yeej mob ntev, yeej mob hnyav lawm no. Ces nws txawm tias, koj muab li cas ces yuav li ntawd los mas. Koj muab ntau ces dab neeb xyiv fab, ho yog koj muab tsawg ces nyob li yam dab tsi luag tsis tshua muaj siab xwb. Koj muab ntau muab tsawg los tau no ces tej tus luag ua neej xws luag, luag kuj muab ntau, tej tus txom nyem ces luag txawm tias, txom nyem thiab ces muaj mob ces koj kho pluag tag tsis muaj dab tsi es muab me me no rau koj cov niag qhua xwb, koj pab saib ib tug tsawv rau kuv. Luag hais li ntawd rau nws xwb. Ces luag txawm muab ntau muab tsawg los nws yeej tsis hais ib tus nqi rau luag. Tab sis cov neeg mas nyob li ib tag kis twg luag yeej tuaj saib tsis luv ntawm peb leeg na. Ib hnub twg lawv yuav tsum tuaj li peb leeg los sis tsib leeg ntawd. Ces nyob rau ib hnub twg koj yeej tau me ntsis nyiaj, tej tus luag ho tuaj kho mob ntawm koj luag kuj nqa me ntsis tuaj pub rau koj, ces nkawd lub neej txawm zoo txawm muaj noj muaj haus thaum ntawd los lawm no na. Tiam sis nws txawj saib tsawv li no ces tab tab kaum sij hawm tas zog, koj tsis saib luag tuaj lawm koj yuav saib los kuj tab kaum qav num li ub li no, kuj tsis tau mus ua teb. Txij lub sij hawm ntawd los ces tus yawg Ntxoov Kawm no nws txawm pheej tau ua tus mus khwv hauv daim teb ntau lawm xwb, rau qhov koj tsis mus los liaj teb ntxhov hnyo koj mus lawm, yus ib leeg xwb poj niam tsis tuaj, poj niam yuav nrog koj mus, luag tuaj nyob hauv tsev lawm lauj, tos koj saib tsawv saib yaig li ub li no. Muaj tej hnub twb maj maj yuav mus teb luag tuaj tos nws mus ua neeb lawm ces hnub ntawd lawm koj tsis mus los luag tuaj rau dej rau cawv lawm, thov koj lawm ces tsis paub ua li cas ces yuav tau mus thiab. Ces yawg Ntxoov Kawm no yog ib tug neeg uas siab twb twv xeeb tas zog, ua dab tsi tsis paub xav tom ntej tom qab dab tsi li. Nyob nyob tej zaum muaj neeg tuaj tom tej nws mus pom tuag na yom. Ces nws los txog ces tus niam nug hais tias, koj txiv, koj mus pom tuag es lawv tus nyab twb tsis hnov tias mob no ua cas, nyob nyob cia li hais tias tuag no yog mob li cas rau li cas? Nws tsis teb zoo hais tias nim no uas luag mob qhov no qhov no, los yog hais tias nyob twb tsis mob tab sis ua cas ib hmo ntawd nws txawm cia li mob dog dig txawm cia li tuag li lawm no na. Nws nug tias, koj txiv, lawv tus nyab ntawd mob li cas no? Ces nws txawm teb ntua ntag lauj, niag nyab ntawd es, tod tsis muaj neeg paub los niag nyab ntawd es mob pim tuag xwb los mas. Nws txawm teb li ntawd rau tus poj niam no. Niag mob pim tuag xwb es thiaj li tuag sai sai es thiaj li tsis muaj leej twg paub li os. Nws txawm teb li no tib tug dub nciab rau niag poj niam xwb. Ces niag poj niam txawm thab teb txuas mus ntxiv lawm. Nyob nyob tej zaum tej tug txiv neej los sis tej tub me nyuam tub tej tuag, nws ho mus pom tuag los txog tus niam nug hais tias, yog tus txheeb tus ze ces kuj xav nug thiab lauj yom. Ua cas tus dab laug tus tub no twb tsis hnov tias mob ua cas nyob nyob txawm cia li hais tias tuag, koj mus yog mob li cas los nws txawm hais li thiab. Tod tsis paub los twb tsis yog mob dab tsi los mas, niag mob qau tuag xwb os, txawm hais li no rau tus niam. Tus yawg Ntxoov Kawm no mas lam yog ib tug neeg uas coj lub xeeb ceem zoo li no no. Tej zaum mus ua ke mus tom teb na yom, mus ua ke mus tom teb tus niam mas niag loj rog thiab niag qis taub tsawv tsawv ces niag rog rog me ntsis poom lam. Nws mus ua ntej ces tus niam rog rog mus tsis tshua taus mas nws txhiab tias tsuag tsuag mas no rau tus poj niam mas tus poj niam hais tias, maj mam mus mas luag twb mus tsis taus ne, hais li no ces txawm teb ntua ntag lauj. Niag pim loj los ua cas mus tsis taus na, txawm hais li ntawd rau tus poj niam. Ces tus poj niam yeej paub hais tias niag txiv ib txwm yeej phem zoo li no ces tus niam kuj tsis teb, rau qhov koj yuav teb qhov chim qhov phem rau ces yuav muaj lus sib cav sib ceg. Tus niam txawm tsis teb. Muaj ib lub xyoos ntawd ces txawm muaj ib tug txiv ntxawm uas yog cov neej tsa Hmoob Muas ntawd mas lub npe hu ua Ntxoov Yob no. Tus txiv ntxawm Ntxoov Yob no mas nws hnub nyoog thaj tsam li ntawm 70 xyoo kiag lawm na, tab sis nws kuj yog ib tug neeg uas khov kho ua liaj ua teb no, nws yeej tseem pheej mus taus mus saib liaj saib teb thiab. Ces tus txiv ntxawm Ntxoov Yob no nws muaj ob tug tub xwb os, muaj ob tug ntxhais ces ib tug ntxhais ces tuag lawm ces tshuav ib tug xwb. Ces muab hais los txog lawv tsev neeg ces nws tshuav peb tug me nyuam thiab nws xwb. Ces niam no mas niam twb yeej tuag niam ua ntej los ces tshuav tus txiv yawg no. Ces thaum ntawd tus txiv yawg no nws laus laus ces nws txawm hais rau ob tug me nyuam tias, Ob, me tub, nws ob tug tub mas ib tug pheej ib tug meej no, ces txawm hais rau tus me tub yau uas tub meej no na, nkawd muaj muaj mob ces cov me nyuam nkawd ces nkawd twb kho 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 uas nkawd twb laus laus mas muaj na yom, ces twb muaj 40 tawm 50 tawm xyoo mam li muaj me nyuam ces tus tub yau tsis tau muaj nyab, tus hlob muaj nyab los. Ces tus hlob tsis nyob hauv tsev ces thiaj li hais tus yau tias, Me tub meej, koj mus tom niam Ntxoov Kawm kom niam Ntxoov Kawm tuaj, kuv nrog niam Ntxoov Kawm tham ob peb lo. Txawm hais li ntawd rau tus tub meej ces tub meej txawm thiaj li tuaj mus txog tom niam Ntxoov Kawm, tuaj mus hais niam Ntxoov Kawm hais tias, Niam Ntxoov Kawm, kuv txiv kom kuv tuaj hais koj es mus tom tsev, kuv txiv nrog koj tham ne, koj mus tom tsev seb kuv txiv hais dab tsi rau koj. Ua li ntawd los mas no ces tus muam thiaj li tuaj txog txawm tuaj hais rau tus txiv ntxawm tias, Txiv ntxawm, koj kom kuv tuaj ne koj hais dab tsi rau kuv? Ces tus txiv ntxawm txawm hais li no no, Ub, me ntxhais, kuv kom koj tuaj mas tsis muaj dab tsi tab sis kuv los laus ntshe yuav tsis muaj tseg hnub nyob ntxiv lawm es kuv xav kom koj mus soj ntsuam ib lub quav tsev laus rau kuv. Txawm hais li ntawd rau tus ntxhais ces tus ntxhais txawm tias, Txiv ntxawm, tau kawg los mas, es ua neeg nyob koj puas xav hais tias yog koj puv 120 xyoo no koj puas nyiam qhov twg rau qhov twg koj kuj qhia rau kuv. Ces tus txiv ntxawm txawm hais rau hais tias, Me ntxhais na, thaum kuv mus rau pem dej Cawm Siav, txawm muaj ib qho pem mas kuv yeej nyiam tsawv es kuv xav kom koj mus xeem koj mus xyuas seb qhov pem puas yuav zoo, yog zoo no ces hnub twg kuv puv 120 xyoo es kom cov me nyuam coj kuv mus tso pem dej Cawm Siav. Txawm hais li ntawd ces nim no nws cov neej tsa mas tus niam Ntxoov Kawm no mas cov neej tsa nyob rau tim Qhov Xyaw, lub zos Qhov Xyaw. Ces tus ntawd txawm tias, Txiv ntxawm, yog koj piav txog pem dej Cawm Siav uas kev mus tim yawm txiv lawv xwb no ces pem kuv twb mus mus lawm yeej zoo kawg thiab los mas, yog tias koj nyiam tiag no ces nim no kuv mam li mus xyuas thiab kuv mam li xeem seb qhov twg zoo. Txawm piav li no ces txawm kom tus ntxhais txawm tuaj mus xeem seb qhov twg zoo ua quav tsev laus no. Ces hnub ntawd ces txawm coj tus tub thiab tus txiv ntxawm ntawd lawv peb leeg no txawm tuaj mus xyuas no. Lawv tuaj mus xyuas ces tuaj ntawm zos tuaj, mas nws kuj muaj kev tav thiab kuj muaj kev nce toj ntau ho tav tsawg na. Lawv tuaj ces yawm txiv los ces yawm txiv caij ib tug nees ces lawv txawm tuaj ces tuaj mus txog rau pem dej Cawm Siav ces ub, tus ntxhais tuaj mus xeem ces nws muaj yog uas peb lub roob los sib cab nyob rau pem hauv ntej, ua nyuag npua dawm roob av ho nram qab no ces laj kwj ha mus rau sab tid muaj cov roob tiag taw zoo zoo. Ces tus ntxhais xeem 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 ces xeem mus txog rau ntawm ib qhov chaw ua npov laj roob qeeb ces qhov ntawd ces zoo heev. Ces mus xeem tau qhov chaw ntawd zoo zoo tas zog ces txawm hais rau hais tias, Txiv ntxawm, kuv saib ces qhov no zoo lawm na, thiab me dab laug qhov no zoo lawm, hnub twg txiv puv 120 xyoo ces neb coj txiv tuaj rau qhov no na. Kuv yog niag poj niam hnub ntawd xyov kuv puas yuav tuaj los tsis tuaj, kuv piav khav khav rau koj na. Lwm hnub txiv puv 120 xyoo es tuaj rau qhov no nyob rau nram qab ntxas nrad no mas txawm muaj peb tug niag ntseej ua ib ntsau. Lwm hnub tuaj tso qhov no ces tso kom ko taw ncaj ncaj ntawm ntawd no rau puag tim lub roob tid ho lub taub hau ces mus kab no rau pem ces mus txiav tus sab av no rau pem ces zoo xwb. Txawm piav khav khav rau tus dab laug li no, ces piav rau tus txiv ntxawm tag tus txiv ntxawm txawm tias, Ub, me tub, yog koj tus muam twb hais li ntawd lawm no ces muab qhov no luaj es ntov maim tseg na, es hnub twg kuv puv 120 xyoo ces nej coj kuv tuaj tso rau qhov no. Qhov no los kuv kuj nyiam kawg thiab nyob saum yaj lug. Txawm sib tham no ces lawv txawm muab txiav thaj chaw ntawd ces ntoo maim rau ces lawv txawm rov qab los tsev lawm. Los ces tau muaj ib nyuag xyoo tom qab no ntxiv xwb ces txiv txawm mob mob ces txiv yuav tuag ces txiv txawm hais li no, Me tub pheej, hais li no rau koj na, kuv mob mob ces ntshe yuav tsis zoo, yog kuv tuag hnub twg no ces nej coj kuv mus tso rau puag pem roob. Koj tsis nyob hauv tsev lawm ces kuv thiaj coj koj tus me kwv yau no thiab niam Ntxoov Kawm peb twb mus xyuas tau chaw rau pem lawm. Es kuv tuag thaum twg no ces neb ua tiag coj kuv mus kom txog rau pem. Nim no niam tuag niam lawm ntxov ntxov ces nej muab niam coj mus tso ua dog ua dig xwb. es nej txom txom nyem na mog, es coj kuv mus tso kom zoo chaw me ntsis, nej cov me tub me nyuam ua neej tom qab thiaj li huaj vam tuaj. Txawm piav li ntawd rau tus tub, ces tus tub hlob muaj neej, tus tub hlob txawm tsis tshua cuab pob ntseg, tus tub hlob txawm tias, Txiv, yus xav kom zoo ces rau siab khwv xwb los mas. Luag tej es nim mus xaiv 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 quav ntxa, nim mus saib saib looj mem, tej tug niag es ntxa sawv puab coom puaj loj li loj ua cas tub ntxhais ua tub sab tub nyiag quav yeeb tag li. Yus xav kom zoo ces zoo xwb los mas. Niag tub hlob txawm hais li no ces leej txiv txawm tias, Me tub, tsis txhob hais li koj mas. Luag tej laus ib txwm hais hais tias yus niam yus txiv puv 120 xyoo es nrhiav kom tau looj mem quav ntxa zoo. Koj ua neej tom qab ib tug tsis zoo los ib tug yeej yuav zoo na, koj tsis muaj pub kwv tij neej tsa los koj yeej txaus noj txaus hnav li hos. Tej no yog tej lus zoo tej niam tej txiv ib txwm hais rau yus na. Txawm yws yws niag tub li no tag ces tau tsis ntev hnub tom qab ces leej txiv tuag lawm, txiv tuag ces zaum no ces txiv tuag ces cov kwv tij txawm tuaj sab laj rau cov me nyuam hais tias, Me tub Pheej thiab me tub Meej, txiv yuav tuag txiv puas tau qhia rau nej hais tias txiv nyiam qhov twg ua nej yuav muab txiv coj mus tso rau qhov twg? Txawm hais li no ces tus tub hlob txawm teb hais tias, Yog txiv ces txiv niag tswv yim ntau ntau li os, ib hnub xyov hais ib yam, ib hnub tias tso qab zog, ib hnub tias tso qaum zos, ib hnub tias tso tim teb, ib hnub tias tso nram qab tsib taug xwb ces nws nyiam qhov twg tso qhov ntawd. Txawm hais li no ces tus tub yau txawm tias, Ub, kuv txiv mas, kuv txiv yeej nyiam pob pem roob ces puag tim peb dab laug pem dej Cawm Siav. Es thaum ntawd txiv twb coj niam Ntxoov Kawm peb twb mus xyuas ces twb mus xyuas lawv chaw puag pem lawm. Ces tej zaum yuav coj kuv txiv coj mus tso rau pem. Txawm piav li no ces cov kwv tij txawm tias, Ub, dej Cawm Siav pem niag nce toj tag mus ntawd tsis zoo coj mus ua. Txawm hais li no no ces tus tub txawm hais li no tias, Ub, mas kawg, kuv txiv yeej ho nyiam pem ces kuv txiv twb xub hais ua ntej thaum kuv txiv tsis tau tuag lawm ces ntshe nce toj los yuav tau sib pab coj kuv txiv mus rau pem. Txawm hais li no ces niag tub hlob txawm teb hais tias, Pem tej pem nce toj tag npaum li ntawd leej twg yuav cas mus, luag tej ces luag tsuas tuaj thaum nqaij liab vog xwb os. Luag noj tsau ces luag niam paub yus, luag tias mus mus luag lawv qab xwb, luag niam pab koj nce toj nce toj seb koj puas ev. Yog tij laug txawm hais li ntawd rau tus kwv no ces tus kwv txawm tias, Ub, tij laug hais dab tsi li koj na, yus twb pauv pauv luag tej zog, yus twb pab pab luag tej lawm. Lwm leej lwm tus txawm tsis pab yus los yus tej kwv tej tij yeej yuav pab yus xwb. Txiv twb hais li ntawd ces coj txiv mus kom txog rau pem, coj mus tso rau pem. Txawm hais li no no na. Ces hnub ntawd ces hnub qua txhwm kiag yuav faus ces hnub ntawd ces txawm tias yog li ntawd ces niag deb deb ces kom sawv daws no mus khawb qhov ua ntej tso, txawm hais li ntawd no. Ces hnub ntawd lawv tuaj ces tus tij laug txawm pheej npau thawv tha tias deb tag npaum li no, mus xyuas ntawm tej ntawd, tso tej ntawd xwb yuav zoo tsis tim yuav mus rau puag pem. Tus kwv tsis kam. Ces tus kwv txawm tias kom kav tsij mus xwb, txiv twb hais li ces yuav txiv lus, txhob ua li ntawd tsam txiv tu siab, kav tsij coj mus tso pem no ces txawm tuaj tuaj txog rau pem dej Cawm Siav ces ub, niag tij laug txawm tuaj mus nuam nuam yaj ces tub nkeeg, niag tij laug txawm hais tias, Ua tej no twb zoo tag npaum li no tso tej no xwb na. Tus kwv txawm tias tsis lawm, txiv hais mas tsis yog ntawm koj, txiv hais txheej roob puag tom ntej tod. Ces txawm sib cam sib cam ces pab me txawm mus. Ces mus mus ces mus txog ntua tom qhov chaw ces ub, tus kwv txawm qhia tias kuv txiv hais ces yog qhov no tag na. Thaum txiv peb tuaj ces niam Ntxoov Kawm tuaj xeem ces yog qhov no zoo. Ces tso taub hau tig mus rau pem lub roob pem no rau saum av no ko taw ces mus rau tsob ntoo rau puag tim lub roob tid. Ces kuv txiv hais li no lawm. Tij laug txawm tsis nyiam qhov chaw ces tij laug txawm tias, Tej me chaw no phem tag npaum li no ntshe, tej no chaw tuaj tso tej no ntshe tuaj nrhiav kav kub lub xwb. Tsuav me kwv, tej laus tsis paub dab tsi os. Koj muab tso tej no lwm hnub lawv muab koj tes sib qhaib xwb, koj sim ntsia saib me. Niag kwj ha lub lug rau puag nrad, tej niag roob no nplees rau puag tid tsis tso, tso tim qhov kuv hais tid xwb na. Tab sis tsis paub hais tias tus tij laug tub nkeeg nce toj es nws tsis xav tuaj pem no xwb los xyov yog uas nws yeej xav tau hauv nws lub siab li no lawm. Tus tij laug tsis kam tus kwv hais tias kuv txiv yeej nyiam qhov no lawm ces txawm phem thiab zoo los tso rau qhov no xwb. Ob tug me kwv tij txawm sib cam tsis haum ces sib hais sib hais ces cov txawm hais li no, ua li no los mas, uas Pheej, koj yog tij tab sis koj hais li no ces, tab sis txiv nyiam qhov no lawm ces peb txiav txim tso rau qhov no na. Tso qhov no tso es thaum tuaj los cas tsis yog neb kwv tij yuav kwv xwb, sawv daws yeej yuav sib pab tuaj. Kwv tij neej tsa peb leeg ces sib pab tuaj kom txog rau qhov no, vim yuav tej lo lus thiab yuav ua neej thiaj li yuav zoo. Txawm li no ces txawm sib cam ces cov coob cam ces Pheej cam tsis yeej, ces Pheej txawm tsis tshua muaj siab nrog lawv ua ces lawv txawm tuaj mus khawb. Lawv tuaj mus khawb tau lub qhov ntxa ces lawv txawm los ces ob kwv tij hais tsis sib haum ces txawm Pheej sib ywm rau, ces los txog tej nyuag kev les kev theem kev nce toj xwb los Pheej cem ne ne ne, kuv hais tias kom tso ntawm no tsis tso na, tej kev no les tag npaum li no nce toj tag npaum li no, koj yuav ua li cas kwv tuaj. Txawm Pheej ywm li no ces ob kwv tij txawm Pheej sib ywm los tsev no. Ces tag kis na, tag kis ces yeej hais tias niag deb deb thiab niag nce toj ces los ua hauj lwm tiav chim twg es tsuav yog poob rau tog hnub qaij xwb no ces npaj kom ntxov tsaws yuav xa leej txiv tuaj mus no ces hnub ntawd ces lawv yeej npaj ntxov tsawv ces noj su tag nrho thaj tsam li 1 moos 2 moos ntawd xwb ces lawv twb nquam kauv tuaj mus lawm no. Lawv nquam kauv ces kwv leej txiv tuaj ces ua li hais ntawd thaum ntawd ces ib txhia niag tub nkeeg ces mus na mus na no ces thaum nyob ntawm tsev mas kev tsaus nti lauj. Tab sis mus kiag ib co lawv qab, lawv tsheej ncua kev puag nrad ib co ua ntej ces ho tsis tos thiab lauj. Ces lawv yeej muaj li ntawm ua rau xya nyuag leej uas yog cov tub kwv tub tij cov tub xyom cuab tseem ceeb ces lawv sib pab kwv leej txiv. Lawv kwv leej txiv tuaj mus txog pem chaw ces cov ntawd ces lawv tsis pab ces sab sab tas zog tuaj mus txog ces nyias zaum nyias nrog ntswj ntshis tseg xwb. Ces thaum lawv tuaj mus khawb tau lub qhov ntawd ces lawv tsis tau muab hwm hleb coj mus rho rau na. Thaud mas nws txom txom nyem niag ntoo phua xwb ces ntoo phem phem xwb ces lawv tsis tau muab rho rau. Ces lawv txawm hais tias muab hwm hleb coj mus kho rho, mus kho cheb lub tsev qhov rau, muab hwm hleb coj mus rho rau. Thaum lawv khawb tau ces nws txawm muab rhe nroj coj mus tsuab rau. Ces ua cas thaum ntawd lawv rov qab mus muab cov nroj ntawd tshem lawv cheb lub qhov lawv yuav muab hwm hleb coj mus rho rau ces ua cas txawm muaj ib tug nab nyob rau hauv lub qhov hauv no. Tus nab no mas yog ib tug nab ntsuab liab caj dab, kuj tsis loj thiab luaj ntiv taw xoo ces txawm mus chev ib kaug rau ntawm lub plawv qhov ntxa ntawd no. Ces lawv txawm tias, Ua cas ho muaj ib tug niag kab no nyob rau hauv es yog ua li cas no? Puas yog qhov chaw no es nej khawb puas yog qhov uas txiv nyiam los tsis yog? Ib tsam yog txiv tsis nyiam txiv lam ua tej ne. Txawm hais li no. Ces thaum ntawd ces lawv txawm tias, Ub, ib tsam yog nyob ntawm res no nplooj peb txiv coj los tsuab ne. Ces thaum ntawd tus tub ces tsis res nplooj no kuv txiv, kuv txiv tam koj zoo zoo tsis muaj dab tsi na, ntshe nws mam los nws qhov twg los rau koj xwb los ua cas. Ces ib txhia txawm tias, Ub, nej yuav paub dab tsi na, zoo looj mem ntag ho. Luag twb xub los txum chaw ua ntej li no ces zoo looj mem ntag ho. Tus yuav hais li cas txawm hais muaj no. Ces thaum no ces cov coob hais tias yog zoo li no lawm ces kom tsis txhob tso, tib co tias nej tsis tso twb khawb tau lawm ne, nej tsis tso qhov no nej yuav tso rau qhov twg? Tej laus hais tias, Ab, koj khawb qhov no koj tsis tso qhov no koj mus khawb lwm qhov si, tom qab muaj mob tuaj no lauj. Lawv txawm pheej sib cam li no ces twb xam me ntsis tias, Ub, xyov yuav tso los tsis tso lauj. Nug muam phauj seb muam phauj hais li cas no ces muam phauj txawm tias, Dab laug yeej nyiam qhov no ces tso qhov no mus li. Ces thaum no tus nab no mas tseem nyob rau hauv, lawv tsis tau ua li cas rau tus nab li no. Lawv thiaj txawm thov kom muam phauj, kom muam phauj tuaj hais lus zoo rau tus nab ntawd, tuaj hlawv xyab hlawv ntawv rau tus nab ntawd, yog hais tias yeej uas zoo chaw qhov chaw yog txiv nyiam es txiv zoo siab es txiv los qhia xwb no ces kom uas tus nab no tawm mus. Ces lawv paub hais tias yog txiv los qhia xwb kom tus nab no cia li tawm los mus los yog tso txiv yuav ua vaj ua tsev rau txiv nyob. Ho yog hais tias Tus nab no nws yog tus tim tswv nyob thaj chaw ntawd tsis pub lawv txiv nyob qhov ntawd no ces kom tsis txhob khiav kom nyob twj ywm hauv xwb. No ces lawv txawm mus hlawv xyab hlawv ntawv ces tus muam phauj txawm tuaj mus ntuas. Tuaj mus ntuas ces ub, tuaj mus hlawv xyab rau ces txawm tuaj mus ntuas rau ces ntuas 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 tag ces txawm muab tus nab ntawd dig. Ces tus nab txawm pheej nto pas tsam hauv tsis tawm li ces lawv txawm tias, Ab, yog zoo li no lawm ces tsis paub ua li cas lauj. Ces yog li no ces txawm tias tsam yog lub qhov ntawd tus nab nce tsis tau ces txawm muab tus nab dig. Muab tus nab dig tawm saum no ces tus muam phauj txawm hais li no, Koj tus nab txwj nab laus ntawm koj, kuv yog muam phauj laug. Yog hais tias koj yog kuv dab laug tiag, peb tuaj vaj tsev rau koj, tuaj koj zoo siab tau vaj tau tsev nyob, koj zoo siab no ces koj zam kev na, es peb yuav kho vaj kho tsev rau koj nyob ib tsam rau koj. Ho yog hais tias koj tsis yog kuv dab laug, es thaj chaw no yog koj li, koj yeej tsis pub peb nyob, tsis pub kuv dab laug nyob no ces koj txawm nqis rov qab mus zos. Txawm li ntawd rau tus nab ces muab tus nab phaum tus ntawd tag ces tus nab zoo nkaus li twb yuav nqis hauv lub qhov, tus nab ho tsis mus, tus nab xauj xauj tag ces tus nab txawm cia li lem rau nram ntug qhov ces nkag nram hav khaub ces lawv txawm tias, Ua tej zaum yog dab laug zoo siab lawm es tej zaum kuv dab laug twb xub los nyob ua ntej hauv no lawm, yog nws tus ntsuj tej xwb ces tso rau lauj no ces lawv txawm ua txiav txim siab muab leej txiv faus rau hauv. Ces muab leej txiv faus tas los tom qab tsis ntev ntawd tau thaj tsam li ib tog xyoo xwb ces leej txiv lub ntxa ntawd txawm sawv ua cuab puaj tuaj ntag no. Neeg faus ntawm ntug kev xwb ces cov neeg dua kev mus los ces txawm pom leej txiv lub ntxa txawm sawv ua cuab puaj tuaj. Ces thaum no ces ua li hais ntawd lawm, leej twg los yeej xav tias thaum ntawd mas tus tub yau tsis tau muaj neej ne yom, tus twg tus yeej xav tias, Ub, leej txiv tau looj mem zoo lawm, kawg lam muaj hmoo es tau niag tub meej ntawd ua yus vauv xwb lauj. Tus twg tus yeej pheej ntshaw twb ywm rau lub siab li no ntag no lauj. Xyoo ntawd nws cov nyuag muj khub hauv zos hauv yuav poj niam ces lawv txawm mus ua tshoob ces txawm thov nyuag tub meej no mus ua phij laj. Lawv mus ua tshoob ces mus txog rau tim Hmoob zos ces lawv txawm muaj ib tug ntxhais mus yuav txiv ces niag txiv muab ntau ntau ces ua nkauj fa rov tuaj ces sib pom ces ub, tus niag nkauj fa ntawd txawm nyiam niag tub meej no lauj. Niag tub meej no los neeg mus tshiab ces nws kuj tsis paub tias niag ntawd xyov muaj txiv los tsis muaj, tab sis yeej tseem hluas zoo nkauj ces xav tias ntshe tseem yog hluas nkauj no ces haus cawv ces zoo li uas tus ntxhais no txawm pheej muaj ntsis xav thab nws. Lawv haus cawv ib chim qaug cawv ces tus tub meej no mus pw tom lub niag txaj qhua ces niag ntxhais no txawm nqa dej mus rau nws haus ces cia li mus zov nws ntawm txaj ces nws kuj tus ntxhais no mas nws yog uas cov txheeb ze ntawm tsev neeg no thiab xwb os. Ces ib qho mas xyov yog nws mus saib raws li uas kev txheeb kev ze saib qhua es ib tsam yog uas los poob qab txag los yog ntuav tej aub los yam qhov ncauj xwb los xyov yog nws muaj siab nws xav mus thab tus tub hluas no los kuj tsis paub. Nws pheej mus zov tus hluas ntawd li ntawd ces ub ib me ntsis ces sawv tawm rooj mus tso zis ces nws txawm cia li tuav tus hluas ntawd mus tso zis ces lawv pom ces lawv txawm cia li liam hais tias ob tug no sib muaj siab sib deev no ces lawv ua rooj tshoob ntawd ces lawv muaj teeb meem lauj. Muaj teeb meem ces tias tus ntxhais thiab tus tub hluas no mas muaj siab sib deev lawm no ces ua rooj tshoob ntawd muaj rooj tshoob ntawd tag ces txawm tso xov tuaj kom tus tub meej no rau mus ntsib lawv xwb, coj kwv coj tij rau mus nrog lawv tham, rau qhov ua ntawd rau lawv tus poj niam mas lawv tsis txaus siab no ces lawv tau rov qab mus hais ces mus txog rau tid ces tus tub meej no mas nws qaug cawv nws tsis paub dab tsi li. Tab sis mas thaum ntawd mas cov neeg zej zog lawv pom ces lawv txawm hais tias ua li ntawd rau lawv tus poj niam mas lawv tsis txaus siab lawm mas yuav tau kho, yog tsis kho mas lawv yuav tsis txaus siab rau no ces lawv tuaj mus hais cov plaub no ces ub, thaum no los txog ces lawv txawm hais rau tus tswv tsev no uas lawv tuaj mus ua tshoob ntawd hais tias twb yog lawv tuaj thov nws nrog lawv mus ua tshoob xwb thiaj li muaj cov teeb meem no, tsis tag li ntawd los cav tsis yog yog mus thab yav kev yam ncua thab tom nws tsev nyob hauv tsev tshoob nws tuaj nws xwb. Yeej tsis paub tias nws muaj txiv muaj poj niam li, nws qaug nws cov, nws pw nws tom txaj nqa dej mus haus, es nws haus xwb, ho tawm rooj los nws cia li tuav mus xwb mas nws tsis tau dab deev lawv tus poj niam, nws tsis kam kho mas kom lawv mus pab hais cov plaub no. Ces lawv txawm tias ub, peb thov koj mas yog thov zoo zoo xwb, thov mus ua tshoob ua kos xwb, peb tsis tau kom koj mus daj mus deev lawm, mus ua tub sab tub nyiag lawm, Peb thov nej mus ua tshoob ua kos no thov mus zoo xwb, qhov ntawm koj mas yog koj teeb meem, koj mus ua koj ces koj daws koj no ces nws txawm muaj cov plaub, muaj cov xaiv lus no ces txawm sib hais cov xaiv cov lus no ces ua txog kawg ces lawv cov laus neeg lawv tseem muab txiav txim hais tias koj yog tus tswv tsev thov lawv mus ua tshoob mas yog mus pab koj qav koj num lawm. Ces tam sim no ces tsis hais dab tsi, cov neej tsa los lawv kuj tsis hais nyuaj nyuaj npaum li cas thiab, cav tsis tau yuav mus ua ntsej qab liab pes vog rau qhov twg, tsuas yog sib thab ua tuav tes txhaum qhov nyuag ntawd me me xwb ces mus ntxuav neej ntxuav tsav qhov muag qhov me tswv me ntsis xwb ces koj yog tus tswv tsev ces cov tim neej tsa ces koj cia li mus thov lawv xwb tso es muab me ntsis dej siab dej ntsws rau lawv xwb no ces txawm sib hais sib hais ces nws tswv tsev tsis kam. Ces lawv txawm tuaj mus thov ces lawv tau muab cov neej tsa tsis txaus siab ces lawv txawm tau muab nplua yog uas 12 mus kho neej kho tsav, xya las ob mus neej mus tsav ces thaum no ces yeej kawg tus tswv tsev tshoob ntawd nws tuaj 12 tso es tus tub meej no tuaj xya las ob no ces lawv txawm muab sib hais poob rau qhov no ces yawg txawm poob xya las ob nyiaj mus kho cov neej cov tsav ntawd. Ces yawg txawm tau lub niag npe hais tias mus deev lawv poj niam no, tau lub niag npe mus deev lawv poj niam ces ub thaum no ces niag tij laug txawm cem ua tus kwv li no no, thaum kuv txiv tuag twb hais tias nyiam qhov twg tso qhov twg, tso ntawm ntug zos tej ntawd xwb los yuav zoo ces yeej zoo, koj pes tsawg yuav kom kuv txiv muab kwv coj mus tso pem roob ne, tsam no poob nyiaj ces koj yuav los hais kom kuv them os, koj mus zog koj them koj na. Ob tug kwv tij tsis sib haum xeeb ces ub zaum no ces nrov txog ua niag Ntxoov Kawm ntawd lauj, ces Ntxoov Kawm ces cem Ntxoov Kawm niag poj niam no ntag no, koj niam, koj nim txawj txawj saib looj mem os yog, koj txawj txawj saib quav ntxa muab txiv ntxawm coj mus tso rau pem roob ua cas tsam no dab laug es tseem mus deev los poj niam thiab na. Txawm hais li ntawd rau niag poj niam no ces niag poj niam txawm tias ub, luag saib no luag nim yog saib kom txhob mus deev luag poj niam los cas na. Yus tsuaj nrog yus xwb a, yus nej tsis tsim txiaj tsis tsheej haj yus a. Koj twb pom ntsoov tias yog lawv poj niam na, koj mus deev ces tsis deev xwb los a. Es nim muaj ib tug niag dab nyob qhov twg zaum cov vos hais tias yog lawv poj niam koj deev luag nim tib qwm rau koj tias txhob deev lawv poj niam lauj. Yus tsuas nrog yus tsis muaj yus qhov muag, yus siab xav ntsoov lawv poj niam yus mus thab yus xwb es, luag niam muaj ib tug dab qhov twg niaj hnub zov koj los ua cas. Lawv khub niag txiv txawm sib ywm thaum ntawd ces niag Ntxoov Kawm txawm cem ua niag poj niam txawm hais tias, koj cov niag dab quav dev ntawm koj ces ntshe niam quav qhuas rau luag tej tias koj nim saib looj mem quav ntxa li ub li no mas nim zoo zoo tas zog li. Ua thaum koj mus koj niam de khaub tiab ya li tej ntsia ntsoov koj niag pob tais xwb os. Tus niag txiv txawm cem nws li no. Ces niag poj niam yeej paub hais tias txiv ib txwm phem li no ces niag poj niam txawm tsis teb thiab txawm cia li muab tsum tso tseg ces tau peb hnub rau tom qab ntawd ces txawm muaj ib tug tij laug kwv tij ntawd hu ua niag tij laug Vam Meej no, tus tij laug Vam Meej no nkawd khub niam txiv txawm mus tom teb ces los noj su ces nkawd txawm muaj ib tug niag me nyuam ntxhais hnub nyoog thaj tsam li ntawm uas 4 xyoos nyob ntawd noj su tag nrho xwb ces tus me nyuam txawm cia li mob taub hau huam leej huam ceem kub ceev ceev ua luj ua liam ces tus me nyuam cia li tsis nco qab looj lom li lawm ces ub ntshai heev lauj. Lawv coj tau tus me nyuam los txog tsev ces txawm tuaj thov niag kom niag niam pog Ntxoov Kawm ntawd saib. Tuaj txog ntua ces tuaj kom niam pog Ntxoov Kawm saib ces mus saib tug tsawv tag nrho ces nws txawm tias, Ub, no mas tsis yog dab tsi os. Nej txiv yuav yuav nyuj dab nej txiv ua xwb. Muab teem rau na, muab teem hmo no tag kis kaj ntug yog hais tias tus me nyuam nquag sawv lawm no ces ua nyuj dab rau nej txiv ces zoo xwb los mas. Raws li saib qhov no mas txiv twb los taij ntau ntau zaus lawm, twb ua ntau ntau zaus rau nej lawm tab sis mas nej tsis paub xwb os, txiv ua xwb os, teem rau ces zoo xwb. Txawm hais li no ces ua cas muab teem rau ces tag kis qaib qua xwb ces tus me nyuam txawm sawv los taij mov noj. Ces ub, tus thaum no ces raws lus lawm lauj, ces tau muaj peb plaub nyuag hnub tom ntej ntawd ces niag tij laug Vam Neej no txawm tuaj hais rau niag niam Ntxoov Kawm no tias, Ub, niam ntxawm, hnub ib koj saib li ntawd koj teem rau ces zoo lawm ces txiv ces yeej los ua li no ntau zaus lawm thiab es yuav ua li cas? Ces kev ua nyuj dab no es nim no ntev ntev xyoo lawm ces ntshe yuav npaj tau ntshe yuav tau ib thaj neeb mus tos txiv los yog ua li cas. Txawm tuaj piav rau no ces ib txhia Hmoob mas yuav nyuj dab mas yuav tau ua neeb, ib txhia ces lawv cia ua thiab xwb no. Ces niag niam Ntxoov Kawm ntawd txawm tias, Ab, nyob ntawm yus xwb los mas, yog nej xav hais tias ua ces npaj es ua xwb los mas, niag yus ua yus noj yus xwb. Dab ces tsuas yog yus cov nyuag pa xwb, yus ua ces yus npaj tau tus loj ces yus tau noj ntau xwb. Tau tus me ces kwv tij neej tsa tsis tuaj koom yus xwb los mas. Txawm piav li no ces txawm tias, Yog li ntawd ces kuv npaj tso tej zaum hli no xiab xwb ces kuv yuav ua na. Hli tag lawm ces ob hnub peb hnub tom ntej hli xiab ces kuv yuav ua tso. Ceeb toom koj ua ntej koj niag pheej nquag nquag mus ua neeb thiab mus saib mob rau ub rau no ces koj txhob rawm maj mus tso, kuv ua nyuj dab tag koj yuav mus koj mam li mus koj na. Txawm hais li ntawd ces nws txawm tias, Yog yuav ua ces txawm npaj ua los mas, kuv mas kuv yeej tsis mus, tab sis ib tsam nyob nyob no tej cia li ho tuaj vam txog kuv ces kuv yuav mus los kuj tsis paub. Txawm muab sib teem li no no ces ib hlis tom ntej ntawd xiab ob ces lawv txawm ua nyuj dab. Ces mus tos tau txiv dab tuag ces hmo ntawd ces kom niag niam pog ntawd mus ua ib thaj neeb saib lawv tsev thiab mus tos uas txiv yawg ntawd los ua nyuj dab no ces nws txawm mus ua thaj neeb ntawd tag los ces tag kis ntawd, hnub ntawd yog hnub uas lawv yuav ua nyuj dab ces tus niag txiv muam uas txiv dab ntawd na nws nyob nws lwm ib lub zos deb tuaj, nws tuaj ces txawm coj cov niag kwv tij lawv ob peb leeg tuaj cov niag vauv lauj. Lawv txawm tuaj saib dab thiab cov niag txheeb ze na yog tuaj ces cov niag vauv lwm xeem Hmoob sab nraud tuaj. Ces niag vauv ntawd lawv tuaj ces lawv txawm pheej sib tham txog qhov uas niam pog Ntxoov Kawm no mas txawj saib saub heev no ces txawm muaj ib tug niag vauv ntawd tuaj ces nws niag poj niam pheej mob mob uas pheej mob qaug zog. Thaum nws yuav zoo nws kuj zoo lawm, cuag rho saus lawm, thaum nws rov mob ces cia li ntes ntho mob cuag dag xwb. Ces txawm tuaj kom niam pog Ntxoov Kawm ntawd saib no ces niam pog Ntxoov Kawm ntawd txawm saib saib ces niam pog Ntxoov Kawm txawm hais rau tias, Ub, me vauv lauj, koj poj niam no mas yog uas raug dab peg lawm, raug dab peg tab sis mas raug niag dab peg ruam, nws raug tus dab peg ruam xwb na, tus no mas yog tus dab peg aub xwb. Mas koj tus poj niam no thaum uas niag dab peg ruam xwb ces thaum nws yuav ua ces tos nco ces nws cia li tsis nco qab lawm, tab sis mas nws ua ib ntsis ces thaum nws xeev rov qab los ces nws pheej qw qw li tej niag aub tej tsem, ua li puas ua li ntawd. Ces tus vauv txawm tias, Kuv poj niam ces ua li koj hais koj kiag tiag. Nyob nyob ces thaum nws tsis nco qab tuaj lawm ces nws pw tib tug looj los, thaum nws hnov tuaj ces nws pheej qw qw li uas aub tsem ib yam li koj hais kawg los mas. Ces nws txawm tias, Koj poj niam no mas yog raug cov dab phem ruam, dab phem dev, dab phem aub mas yuav tau kho na. Koj tsis kho mas tej zaum ua tom ntej no mus mas koj poj niam no yuav tuag tes tuag taw thiab yuav ua txog qhov kawg mas yuav tag lub neej txoj sia na. Txawm hais li no ces nws txawm tias, Yog li ntawd es koj txawm teem mus seb puas raws lus, raws lus ces seb yuav dab tsi ces koj piav rau kuv mus npaj tso es koj tuaj pab kho kuv poj niam rau no. Ces nws txawm tias, Nej nyob deb deb ces tuaj tim zos deb deb, kuv niag laj laj tuaj, kuv niag rog rog ces kuv laj nce toj yog koj kho no ces yog raws lus lawm no ces tuaj npaj tuaj kho tom tsev no xwb los tau. Es seb ua tim tsev los ua qhov no, yog ua qhov no zoo no ces tuaj ua qhov no los tau, yog koj laj tuaj na, ua qhov no los tau los mas. Ua ntawm kuv tsev no los tau, ua rau tim nej tsev tid los tau. Tid yog txhob deb deb ces ua rau tid, tab sis niag deb deb ces tuaj tim no xwb los yeej tau no ces txawm muab sib teem rau. Ces ua cas niag poj niam ntawd txawm zoo txawm raws lus lawm no lauj. Ces tau muaj ib nyuag hli ntau xwb ces nkawd khub niam txiv ntawd txawm tuaj kom tus niam Ntxoov Kawm nws ua neeb kho yog tus poj niam qaug dab peg ntawd. Ces hnub tuaj ua neeb kho ntawd ces tus vauv no mas tsis yog ua tim nws tsev tuaj ces nws txawm coj tau ob tug kwv tij nrog nws tuaj no na. Tuaj txog ces txawm tuaj rau ib roob cawv thov tus niam Ntxoov Kawm ntawd hais tias lawv tus niam ntxawm ntawd mob mob ces nws saib tsawv zoo lawm es hnub no yuav tuaj kom nws pab ua thaj neeb kho, es seb nws yuav yuav nqi neeb li cas. Ces kom hais no ces tus niam Ntxoov Kawm no mas nws txawm hais li no no na. Yog hais tias kho ntsuj kho hlauv tej xwb no ces nej muab li cas los kuv yuav li ntawd, nej muab ntau los kuv tsis rov muab tsawg los kuv tsis hais na. Tab sis yog kho dab li no lawm no ces nyob ntawm nej xwb, nej muab ntau ces dab qhuas xyiv fab xwb, tej laus thiab xib fwb lawv mas lawv yeej tias yog kho dab ces kho yog ob laj nyiaj. Tab sis nyob ntawm nej, nej muaj li cas nej muab li ntawd los tau los mas. Txawm piav li no ces lawv txawm tias, yog li ntawd ces peb mam li sib npaj tau seb tau li cas rau koj na. Ces hnub ntawd ces yawg txawm coj tug kwv tij khov kho tuaj saib neeb tuaj tias thaj neeb ntawd. Ces hnub ntawd yawg poj niam txawm ua thaj neeb ntawd kho tus nyab uas qaug dab peg ntawd no ces tus niam neeb txawm hais tias, nej saib zoo zoo os, nej txhob uas qw qw na, es nej ob leeg peb leeg nyob hauv tsev no saib kuv ua neeb xwb. Es muab tus muaj zeej tso rau nram qhov rooj tag, thaum twg kuv ua kuv txheev tau nws los mus tuav tus muaj zeej, tus muaj zeej co co lawm no ces nej tso txoj sab ntawm nej ces muab tus muaj zeej tshem sab nraud, ces muab coj mus dai rau tim tej qab tsua, tab sis mas nej dai rau lub qab tsua los yog kem tsua twg tsis muaj neeg mus txog, mas nrhiav txoj hlua kom ruaj ruaj mas kom kav li ib lub xyoo ntau ob lub xyoo mas kom tsis txhob tu. Es nws nyob nyob es nws ho txawm cia li lwj tag lawm los kav liam, es txoj hlua txawm dai rawv rau ntawm tus pas thiaj li kav ntev na. Ho yog nej tsis ua li ntawd nej lam tau lam coj mus pov tom tej ces ib ntus ntuj los nag tsaug ces niag lwj tag ces luag rov qab los nrhiav yus. Lawv txawm piav li no rau ces ub, thaum ntawd ces ob tug tuaj saib neeb no, lawv saib niam neeb ntawd rau nqi thiab los as, ces thiab tus tswv tsev ces lawv txawm peb nyuag leej plaub nyuag leej nyob hauv tsev hauv xwb ces saib tus niam neeb ntawd ua neeb. Nws ua neeb ces nws niag ua neeb sawv ntsug xwb los as, ces ua li hais ntawd nws yeej da dej ces hnav cov nyuag khaub ncaws luv luv daim nyuag tiab dawb ces thaum ub mas hnav daim tiab ntaub pag xwb ne yom. Hnav daim tiab ntaub pag ces puag saum qaum hauv caug xwb ces ua niag rooj siab siab hnav nyuag tsho luv luv yeej ua niag khw ntxiag saud ces ua neeb ces lawv pheej nyob tog rooj ces pheej ntsia ntsoov thaum twg tus niam neeb ntawd nws dhia neeb ces twb lub rooj siab siab thaum twg uas nws ua neeb es lawv mus fwj neeb es nws nthe nws dhia ntawd na yom, nws ib nyuag plhawj saud ces yeej ua nws niag tiab tsoov hlo rau puag saum nyuag pob tais khaub ntshuv dab lias rau saud tuaj ces ntshe yawg Ntxoov Kawm ntawd yeej txaj muag los xyov yog nws txhob txwm hais phem rau nws poj niam thiab lauj. Nws txawm ntsia rau poj niam ces ntshe nws yeej npau taws tsawv tsawv thiab os. Ib me ntsis ces nws ua neeb ntxias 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 tus dab ntawd los tuav kiag tus muaj zeej, tus muaj zeej co co ces lawv, nws nthe kiag lawv txiav kiag txoj sab muab tus muaj zeej chuag kiag rau nraud ces thaum nws nthe dab ntawd mas dhia muab muab ceem na, nws niag tiab tsoov los tsoov hlo ua niag pob tw dawb lias dawb lias rau puag saud. Ces ib me ntsis ces ub, ua thaj neeb ntawd nqis los lawm. Ua thaj neeb ntawd nqis los ces nim no uas lawv txawm los zaum pawg lug twb tsis tau tiam neeb no, lawv txawm los zaum pawg lug ces txawm npaj los rau mov rau yuav tiam neeb no ces lawv txawm muaj peb plaub nyuag leej uas ob tug nyuag saib neeb ntawd thiab niag Ntxoov Kawm thiab Ntxoov Kawm poj niam thiab lawv zaum ntawd. Ces thaum ntawd ces ob tug kwv tij uas tuaj saib neeb ntawd mas nws ob tug poj niam los tuaj thiab ces txawm muaj ib tug niag poj niam ntawd txawm los hais rau tias, Ub, niam tais lauj, cas pas tas tsis nco qab txog es kom koj uas pab saib kuv niag yawg thaub ntawd, kuv niag yawg thaub ntawd ces txog lub caij ua teb ces pheej muaj muaj mob es xyoo twg ces pheej yuav kho ib zaug, tsis ua neeb xyoo twg ces pheej tsis tau zoo nyob kiag li es ua tag los pheej tsis kav ntev li, tsis qab kom koj saib ne. Txawm hais li ntawd ces ib niag pog Ntxoov Kawm txawm tias, Saib los tau kawg los mas, pas tas txawm tsis saib los ua ib tug tsawv koj muaj ib tug xyab los tshuab rau kuv mam li saib los tau. Txawm hais li ntawd ces txawm muab tau ib tug xyab los txog ces txawm muab coj los tshuab tshuab tag rau ces txawm muab rau niam pog Ntxoov Kawm ntawd saib. Niam pog Ntxoov Kawm muab niag xyab ntawd ntuas saib tag ces txawm hais rau hais tias, Ub, me ntxhais lauj, koj tus txiv no mas tsis yog li cas na. Raug tus dab noj hnub noj hli noj tub noj kiv lawm ces txog lub caij khwv no ces lub caij koj ua teb no ces luag tuaj mus nrhiav noj ces thiaj pheej tuaj mus tshav mus raug xwb. Es kuv muab teem rau na, yog hais tias zoo lawm no ces koj yuav tau nrhiav ib tug dev yees thiab ib tug laug tshis coj los kho xwb ces zoo lawm xwb los mas na. Kuv ua tas li no ces mus ces zoo ces tsis muaj mob, yog raws li kuv lus na. Txawm piav li no tag rau ces tus poj niam ntawd txawm hais tias, Ub, lawv ib txhia mas lawv yeej hais tias lawv ua neeb saib ces lawv tias raug li koj hais thiab mas tab sis kho tag los cas pheej tsis zoo no ces nws txawm hais rau tias, Lawv kho mas kho tej zaum lawv kho tsis laib ne, lawv kho tsis tau ces kho tag pheej zoo li qub. Lawv txawm pheej sib tham li no ces hais txog ua neeb kho dab no ces nws yeej ua neeb txawv thiab ne yom, ces ua neeb kho dab ces twb nyuam qhuav ua tag ntawd ces niag dhia rooj los ces pheej ua niag pob tais dawb lug lias ntawd ces ntshe niag Ntxoov Kawm npau taws na ces Ntxoov Kawm txawm hais rau niag poj niam hais tias, Pov Thaub, koj saib dab es koj nim saib loob loob tas zog li koj es koj sim saib kuv soj. Luag tej mas tuaj kom koj saib mas koj nim dhia tim ub tim no, mas niam kho dab kho qhua no mas niam kom kho tshis kho dev kho li ub li no xwb, koj sim pab saib kuv soj ua cas tau peb hmo no es kuv noj qau tsis taus kiag li los. Nws txawm hais li ntawd rau niag poj niam no yom ces, hais li ntawd rau niag poj niam ces thooj txhij los niag lus no xaus nkaus ces poj niam txawm cia li ntxeev hlo cuag tuag tam sim ntawd lawm no lauj. Tes taw nriaj nrees tam sim ntawd ces niag neeg nyob coob li coob los ua thaj neeb ces sawv daws tuaj coob coob ne. Tes taw nriaj nrees tam sim ntawd ces ub tsis tau lawm lauj, ua li no tuaj qau rau cov dab neeb lawm lauj, poj niam ces zom hniav nrov qawv tes taw xyab ncaj nraim ntag lauj thaum ntawd na. Ces lawv tias ub zoo li no lawm es yuav ua li cas lauj? Lawv txawm cia li muab nws nqa rau tom txaj ces lawv txawm cia li tes taw ces xyab ncaj nraim, lees nka cuag muab ntswj tes ntswj taw ces muab zaws lauj, yog ua li cas zoo li no lauj? Ces cov nyob pem tej pem tej los twb tsis paub, lawv tos nco qw ntsuag qees tias cas tus niam neeb zoo li ntawd lawm no ces lawv los muab sib zaws sib zaws muab tshuaj zaws lauj, kom tuaj dej dawb rau haus lauj, tuaj tso tsuag kua mis rau lauj. Ua li ub li no rau ces ua kawg tswv yim ces tus niam neeb tsis xeev tsis zoo li lauj. Ces thaum no ces muab coj mus kho pw tom txaj ces cia li xyab tes xyab taw ncaj nraim cuag tuag lawm xwb lauj, ua pa ntsuj ntshiv tsis hnov li lawm ntag no lauj. Ces thaum no ces lawv txawm cem Ntxoov Kawm hais tias ua cas ib tug neeg nyob es koj twb yog ib tug txiv tsev thiab koj yuav mus hais dab tsi li ntawd rau koj tus poj niam? Tam sim no koj thov lauj, peb tsis thov lawm lauj. Koj tsis yog neeg laus lawm ua cas koj yuav mus hais dab tsi li koj rau tus poj niam no? Luaj tej muaj mob muaj nkeeg luag tuaj thov koj tus poj niam saib no, saib muaj txiaj muaj ntsig na. Ua li cas lus li yam muaj koj tsis hais tso, koj yuav mus hais kom koj tus poj niam saib koj niag qau tsis tawv ntawm koj tso tsam no na. Koj tus poj niam tsis hnov tsis xeev koj thov na tsam no na. Koj thov tau koj poj niam kho koj poj niam zoo mas tsis luaj twg koj poj niam tsis zoo ntag ces, koj poj niam tsis zoo ces koj ces yuav mag tiag qab nees ntag. Lawv txawm cem Ntxoov Kawm li no no. Cem Ntxoov Kawm no ces Ntxoov Kawm tsis teb, nyob nyob ne Ntxoov Kawm txawm teb nyuag lo tias, lawv tuaj thov kom nws ua neeb na, kom nws kho nws saib no los mas. Txawm hais li no ces lawv txawm tias, peb thov mas thov tiag. Yog peb saib tsis zoo ua thaj neeb es tsuas muaj thaj neeb no, es puas thaj neeb ces tsim nyog ua li cas peb ua tiag. Ua neeb tas lawm ces koj hais tiag tiag tag peb teeb meem lawm. Qhov no yog koj yog tus hais lawm, peb tsis tau kom koj hais ne, koj yog tus hais ne. Peb thov nws muaj txiaj muaj ntsig na. Ib tug xyab na peb yeej muab li ib nyuag npib rau nws ua nqi khais rau nws thiaj saib rau peb na, saib muaj txiaj muaj ntsig na. Tsis yog hais tias peb yuav coj muab nws coj mus ua plees ua yi qhov twg qab kev qaum kev qhov twg tso koj yuav mus hais li koj rau koj tus poj niam lawm. Tsam no koj hais koj ces tsam no peb tsis paub koj lawm lauj. Ces niag kwv tij lawv tuaj ua neeb ntawd lawv txawm hais li ntawd rau no na. Ces tsam no niag poj niam tsis xeev li ces muab hais los txog ces thaj neeb ua tag mas tag tab sis lawv cia li tsis tau tiam tus niam neeb ntawd li no. Lawv cia li noj mov ua dog ua dig ces tham tsis paum tsis ntsis ces lawv txawm mus lawv tsev lawm na. Ces ub tus niam neeb no tsis pauv lauj. Lawv zov tus niam neeb no tau ib hnub ib hmo tsis xeev tsis hnov los ces lawv nrhiav mus thwj tim, cov thwj tim tuaj ua neeb saib. Cov thwj tim tuaj ua neeb saib los lawv hais tias yog ua yawg ua txiv yawg hais li no mas cov dab neeb tu siab rau lawm, tub qaug cov dab neeb, cov dab neeb txhob txwm ua rau xwb. Lawv muab teem tas rau los tsis zoo thiab, ib hnub ib hmo ntxiv los tsis hnov mus nrhiav lwm tus tuaj ua ntxiv los lawv hais ib yam li qub thiab tias yawg hais li no mas tub qaug rau cov dab neeb lawm. Cov dab neeb chim, dab neeb txhob txwm muab tus niam nplua rau txim xwb, mas kom yawg ua txiv yawg kav tsij mus thov, kwv xyab kwv ntawv mus txhos caug thov yawg tus niam mas lawv thiaj li tso rov qab los, tsis thov mas tsis tau li ntag. Lawv muab yawg cem cem ces cov kwv tij tuaj ces tus poj niam no mas tus niam pog Ntxoov Kawm no mas nws yog ib tug uas saib mob saib yaig lawv leej ces cov kwv tij zej zog hauv los yeej muaj kev cia siab rau nws, yam muaj mob muaj nkeeg dab tsi tuaj kom nws pab kho pab saib zoo lawm no. Cov kwv tij pab muab siab tuaj cem yawg kom yawg cia li thov xwb ntag. Kwv xyab kwv ntawv mus thov yawg tus poj niam, mus txhos caug thov cov qhua neeb kom cia li rov qab los, kom tso yawg poj niam rov qab los, txhob muab tus poj niam ntawd rau txim. Lawv muab yawg khoo ua ces yawg txawm nqa tau ntsuas li ntawd los tsis hais tias, luag tias neeg phem mas yeej phem na, poj niam twb tsis hnov na, poj niam di ncauj twb qhuav tas, di ncauj twb dub tag, tau peb hnub peb hmo twb tsis hnov. Tsim nyog yog lwm leej lwm tus mas ntshe twb yuav mus quaj txhos caug thov tus poj niam mus plhws tus poj niam taub hau muab nyuj muab twm mus hu plig kom zoo rov qab los, mus thov tej qhua neeb qhua yeej qhua nom qhua tswv ntawd es yuav muab qaib muab npua mus fij mus thov luag hos. Nqa ntshua niag ntawv mus txog ntawd hlawv tej niag xyab ncho pa lug txawm tias nws poj niam ntxi pim no, niaj hnub tuag tsev niag pim ntxiv lus xwb niaj hnub kom yuav ua nws qhev xwb tso, hais nyob nyuag li xwb tseem tuaj qaug nws tseem kom kwv xyab kwv ntawv mus thov nws thiab. Yawg txawm hais li no ntxiv thiab ces hu yuv, thaum ntawd ces yawg poj niam ces nrov qawg tam sim ntawd thiab ces caj dab dim hlo thiab ces me tub me nyuam ces quaj ntsuag pes qees xwb los me tub me nyuam quaj ntsuag qees ces cov kwv tij txawm muab yawg cem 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 ces yawg mus thov thov tag ces thaum tsis tau hais li no mas poj niam ua pa ntsuj ntshiv xwb na. Yawg hais li no tag nrho poj niam plaub plis hlo ces cuag txoj sia tu lawv quaj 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 txaus ces muab tus niam diaj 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 ib me chim ces zoo nkaus li tus niam rov qab ua pa tuaj ces lawv ho cem cem tsis pub me tub me nyuam quaj. Lawv zov lub zov tau muaj plaub tsib hnub poj niam tsis xeev los li. Lawv ho mus tsawv neeb mus xeem neeb, xeem tau cov thwj tim rov qab tuaj ua nws tus xib fwb mas tuag los tshuav cov thwj tim xwb. Cov thwj tim tuaj ua los ib leeg hais ib zaj. Tus hais tias muab teem hnub no tag kis ces zoo, tus hais tias koj thov li no li no ces zoo xwb, teem rau los tsis zoo, thov tag rau los tsis zoo. Tus poj niam ntawd ces pw looj lom cuag tuag tau 12 hnub nkaus ces thaum no ces me tub me nyuam ces tus twg tus yeej yam quaj los quaj quaj txaus tsis muaj kua muag lawm no los mas tsuas yog tsis muab tus niam nyiav xwb, quaj rau qab vaj tsib taug thiab quaj rau niam lub xub ntiag ces yeej quaj quaj tsis muaj kua muag lawm no los mas. Ho niag txiv ces yeej nyob tib tug niag muaj plhus ntsuav rau ub rau no uas hau luam yeeb ncho pa lug rau ub rau no xwb. Tau 12 hnub kiag ces zaum no tus poj niam tsis hnov ces cov neej tsa lawv yeej chim kawg nkaus thiab na. Thaum ntawd mas cov neej tsa mas kuj tsis hais tias yog tuag ces yuav muab koj teem txim li ub li no lauj, tab sis lawv lub siab yeej xav sab laj muaj lawm. Zoo mas tsis muaj twg yog tsis zoo ces tej zaum lawv yuav nrhiav txim tuaj rau koj thiab ntag os. Ces hnub ntawd hnub 12 ces txawm tuaj ib tug thwj tim neeb uas yog nws cov thwj tim neeb ntawd na, tuaj txog ces ub, tuaj ntsia ntsia tag ces xav xav ces ub, ntshe luag hais tias ntshe tsis qhaj tuag thiab ntshe dab neeb ua siab thiab los ua cas. Tus thwj tim neeb tuaj txog ces txawm tuaj rhaub tau ib co dej nyiaj ces muab nws tej twj taig uas tej cuab yeej neeb ntawd coj los ntxuav tag, muab cov dej nyiag coj los ntxuav tag ces muab dej nyiag coj mus ntxuav lub thaj neeb ntawd tag, muab hloov paj hloov tej uas thaj nyiag thaj kub ntawd pauv rau ntawm tshiab tag, muab ntxuav dej nyiag tag rau ces nws muab tus leej niam ntawd da dej na, muab cov dej nyiaj mus ntxuav tus leej niam ntawd tag ces muab cov dej nyiag rau haum, muab tus niam ntawd tu li ntawd tag ces fiv ib lub yeem twm dawb. Ces hmo 12 ntawd tsaus ntuj qaib nkag cooj zom zaws xwb ces tus leej niam xeev rov qab los no na. Tus leej niam xeev rov qab los ces nyob nyob ces cov me nyuam yeej zov rawv os. Yeej zov rawv ces tus niam txawm cia li ncia ib suab txhais ib nyuag suab nrov dhej ces tus leej niam txawm cia li hnov dheev rov qab los ces tus leej niam txawm co tes co taw ces cov me nyuam zoo siab heev lauj, Ub, kuv niam hnov lawm lauj. Ces cov neeg cov kwv tij los yeej tuaj zov thiab os. Yeej zov ob leeg peb leeg nyob tas li, cov mus mus cov tuaj tuaj yeej nyob ob leeg peb leeg tas mus li. Ces tus leej niam hnov rov qab los lawm lauj, ces cov me nyuam zoo siab ces lawv hu leej niam ces ub, thaum niam xeev kiag rov qab los lawv zoo siab zom zaws lawm lauj. Lawv zov zov ib tag hmo dua ces tus leej niam lub ntsej muag rov qab ntshiab zus ntshiab zus tuaj ces qaib qua ces tus poj niam hnov uas taij dej haus lauj, hais tau lus taij dej haus. Lawv mam li muab cov dej nyiag rau tus leej niam haus nqos tau cov dej nyiag mus ces kaj ntug ces tus niam nim no haus tau kua dim. Ces tawm rau hnub 13 ntawd ces tus niam haus tau kua dim ces lub zog txawm rov qab tuaj ces tus niam mam li xeev zus xeev zus tuaj ces lub zog mam li loj zuj zus tuaj ces tau muaj uas ob hnub peb hnub tom qab ntxiv ces tus niam sawv tau ncig. Sawv tau ncig ces tus niam yeej tsis nco qab tom ntej tom qab dab tsi, tsis paub tsis meej tsis pem dab tsi li rau qhov nws tsis nco qab tuag tau ntev hnub lawm na yom, ces nws txawm tsis nco qab txog tias sij hawm ntawd yuav ua li cas nws zoo li ntawd no. Ces thaum nws noj tau mov nws rov qab muaj zog tuaj ces cov neej tsa tuaj ces lawv cab nyuj tuaj plig cab twm tuaj pauj yeem tag. Ces zaum no tus niam txawm cia li hais rau cov neej tsa thiab cov kwv tij tias, Ntxoov Kawm siab phem dhau lawm. Ntxoov Kawm ua li no rau nws mas tub qaug nws cov neeb loj dhau lawm. Tsam no nws tsis yuav Ntxoov Kawm lawm, neej tsa tuaj ces nrog neej tsa mus xwb no ces ub thaum no los neej tsa txawm hais tias, tus yawm yij no mas nrog nws ua neej laus li no mas nws yeej tab cem nws tus poj niam no zoo li tej dev tej tsiaj xwb, yeej saib tus poj niam no tsis muaj nqi ces tej zaum lawv tus poj niam txaus siab nyob los nyob, tsis txaus siab nyob los lawv yuav tsis hais lawm. Txawm hais li ntawd ces tus poj niam no tsis kam yuav li ces kom nrauj xwb. Ces zaum no lawv cov kwv tij txawm cem Ntxoov Kawm tias, koj tus Ntxoov Kawm ntawm koj na, koj tsis yog ib tug me nyuam yaus tseem me me quav tseem niaj hnub qhia niaj hnub cob koj, hwj txwv kom nyo cuag txiv lauj tshis ntxhuav zoo li koj, qhov siab qhov qis koj yeej paub dhau lawm na. Koj sim xav seb koj tej lus koj hais rau koj tus poj niam, koj mus ib lub ntees tuag twg los txog koj tus poj niam nug hais tias, tus mob ntawd yog mob li cas ho tuag, koj tsis qhia tias mob plab diam hau li ub li no lawm. Tus txiv neej ces koj tias yog mob qau tuag xwb, tus poj niam ces koj tias mob pim tuag xwb no. Ua koj cov lus ntawm koj leej twg qhia rau koj ua tus los mus hais no? Koj tus poj niam ntiaj tog qaum pes na, saib koj tus poj niam rau lub sam xeeb na. Koj tus poj niam saib ib tug tsawv rau luag, luag muab txiaj xyab txiaj ntawv rau koj tus poj niam, luag muab npib nyiaj npib txiaj coj los mus rau koj, koj twb tau noj tau haus koj twb tsis txom nyem. Ua cas lus zoo es koj tsis hais? Luag tej hais tsis yog ua qhov twg tsis haum koj tseem yuav nrog koj tus poj niam hais pob. Es koj txawm yuav kom koj tus poj niam mus saib koj niag qau seb ua cas koj niag qau tsis tawv no. Koj tej lus ntawm koj puas yog lus txiv neej yog los tsis yog? Ces cov niag kwv tij muab yawg cem cem tas, cov niag kwv tij thab niag pab yawg hais thiab ces tsam no yog niag poj niam thab kam yuav yawg ces cov niag poj niam cov niag kwv tij no txawm chim cov niag kwv tij thab hais. Ces cov neej tsa txawm cia li muab yawg poj niam nrauj ces ub yawg thab kam nias tes. Ces tuaj txog ces neej tsa niag poj niam tsis yuav ces tuaj nias tes niag poj niam mas laus ne, yog niag laus ces yeej paub tias mus tom ntej los tsis muaj tus yuav lawm ces niag txiv tsis kam nrauj tab sis cia li muab nias tes rau ces muab niag txiv nrauj ces niam cia li nrog neej tsa lawm. Nrog neej tsa lawm ces muaj ib tug tub ces ho rov qab mus yuav cov neej tsa ntawd cov ntxhais ces tus tub no mus caum neej tsa ces mus nrog tus tub ntawd nyob tim neej tsa lawm. Ces tseg niag Ntxoov Kawm ntawd nyob ces ub thaum no ces niag poj niam ntawd mus ces ua li hais ntawd thaum nyob ces tus niam nyob ces luag tej tuaj saib neeb saib yaig na yom, muab neeb tau taub hau npua los txog ces koj tau noj lawv tsis txom nyem lawm. Tsam no muab niag poj niam no nrauj tas mus ces yus khwv tau ces tau noj, yus tsis khwv ces tsis tau noj li na. Me tub me nyuam mus tas ces tub nkeeg lawm. Thaum no ces niam mus cov me tub me nyuam cov caum niam lawv tsis nrog yawg nyob lawm. Yawg niag twb hnub nyoog uas 40 tawm xyoo ces yawg twb hwj txwv kom nyo ces tsam no me tub me nyuam lawm tag ces yawg tib leeg rov qab los ua hluas nraug lawm xwb ntag na. Ces ub thaum no ces txom nyem lauj, yawg txawm mus yuav tau ib tug niag me nyuam nkauj Hmoob Yaj los. Tus niag niam nkauj Hmoob Yaj ntawd mas tuaj yuav pem Nplog teb no mus thiab xwb no. Tus niam nkauj Hmoob Yaj no mas tus niag nkauj xwb tab sis mas ua nkauj laug. Tab sis niag niam nkauj, niag nkauj Hmoob Yaj ntawd ces xyov yog ua nws li cas, ua li Hmoob hais ntshe niag qhov zis tsis muaj tom xib los xyov yog ua li cas li. Yuav tau mus txog ces yeej nyob tib tug niag pob tais ntub ntsuj ntsuav hov, tshav ntuj kub mus ua teb ces me thiab uas mus daj ces yeej ya tsheej tshua lawv niag poj niam qab xwb. Ib hnub mas xyov nws hloov nws tsaug zaus khaub ncaws mus tom teb ces yeej nqa khaub ncaws cuag li cov me nyuam mos xwb. Lub caij tshav ntuj kub es ua teb es nqhis dej haus dej heev ces tej hnub ntawd ces mus daj thiab me ces ya tsheej tshua ntsauv niag poj niam xwb ces ub, yawg yuav tau muaj ib niag tog xyoo ntau ces yawg thab hlub yawg niag poj niam ntawd kiag, muab niag poj niam ntawd khoo ua qhev yuam ua qhev nkaus xwb. Niag poj niam ntawd mas niag zoo ntawd niag tsis muaj me nyuam thiab niag neeg loj siab muaj zog ces ua dab tsi los tuaj tuaj zog tas kev, mus xov laj kab los yeej kwv ntoo cuag txiv neej li thiab. Yawg siab phem ces yawg txawm pheej muab yawg niag poj niam ntawd yuam ua qhev ces ub, muaj ib hnub ntawd ces cov niag kwv tij hauv zos hauv lawv muaj noj ces yawg mus koom lawv noj ces lawv thiaj li sib tham. Txog cov niag poj niam ntawd ces hais tias yawg ua li cas es, yawg niag poj niam ntawd es mus hauj lwm es mus ya tsheej tshua cov niag poj niam ntawd qab xwb es yog ua li cas, niag poj niam ntawd tsis tu cev tswv zis laus los yog ua li cas no ces yawg los niag neeg ib txwm yeej coj li ntawd ces nws yeej tsis pauv siab pauv ntsws thiab lauj. Yawg txawm hais rau lawv hais tias niag poj niam ntawd es tos mus ua teb yoov ya tsheej tshua lawv nws qab ntawd os, niag qhov zis tsis muaj tom xib zis, tshau tas hnub tas hmo xwb es, niag tswv zis laus ntxiag xwb, thiaj li tsis xav nrog nws pw kiag yoov ntsauv zis xwb los mas ntaus los ntaus tsis tau npaum ntau mas nplawm tas hnub cuag zov niag tuag xwb ces kav liam nws os. Txawm piav li no rau lawv ces lawv txawm muab yawg cem cem ces ub, koj niag poj niam ntawd tos mus ya tsheej tshua cuag mus tsiv ntawd xwb los ntshe niag qhov quav tseem muaj tom xib li koj hais tiag pob, niag poj niam ntawd cas tsis zoo li ntawd los mas ne. Thov peb twb cem cem koj, niag twb kom ua zoo hais no hlub niam loj koj seb los as. Hais dab tsi mas koj saib niam loj zoo nkaus li tej me nyuam yaus xwb os tsam no ne. Muab niam loj nrauj tas, txom nyem tuaj lawm ne, tsis muaj noj tsis muaj haus lawm ne, me tub me nyuam lawm tag. Tshuav yus ib khub niam txiv qhuav qhuav tsam no koj niag poj niam zoo li no, koj yuav tsis xav yuav koj yuav muab nrauj poob nyiaj lauj, tsam no tus no tus nkauj xwb lauj, koj xa me, koj tsis poob 12 30 rau lauj, nws tsa koj tais ntawd lauj. No ces yawg txawm piav qhia rau lawv hais tias tau yog niag poj niam ntawd, yawg pheej hais lus tsis tshua saib nws thiab los nws ua neeb chim twg mas pheej na ne tej lus lus tas zog mas rau noj siab siab thaum twg nws dhia mas ua nws pob tais dub nciab dub nciab xwb mas txaj muag dhau lawm. Yus hais nws los nws hais tias nws mas nws ua li ntawd mas nws cov neeb thiaj li nyiam nws no ces nws thiaj li txhob txwm hais rau nws niag poj niam ntawd ntag. Ces yawg txawm hais li ntawd rau lawv ces lawv txawm cem yawg tias luag ces neeb yeej ua li ntawd, yog koj paub qhov twg tsis zoo qhov twg es koj tsis nyiam ces koj kuj hloov kom nws ua, tsis txhob ua li ntawd xwb los pob. Yus hais nws los nws tias nws cov niag neeb cov niag dab no mas nim coj li ntawd nim nyiam li ntawd no los as. Yus hais nws twb tsis nrog yus hais li ne, thiaj li muab cem no es cem, cem tsis cem lwm yam, yuav hais kuj hais thaum nws thiab yus ob leeg xwb as. Luag thiaj qhuav nyob coob li coob ntawd twg koj mus hais li ntawd rau luag ces tuaj qaug luag los as. Muab yawg cem cem me pluag tag ces ub, tau ib nyuag ntu tom qab ces yawg tsis hlub niag poj niam ntawd kiag ces muab niag poj niam ntawd tsim tsim ces muab niag poj niam ntawd nrauj ces ub, neej tsa tsis txaus siab ces nim no lawv kom kho niag poj niam ntawd. Thaum yawg txaus yawg siab yawg mus lav ces neej tsa mus yuav los ces tsam niag tsis kho tsis tau. Ces tsam no niag poj niam ntawd ces muab xav mus xav los niag tshau zis ntub zis ntsuj ntsuav ho yoov mas ya tsheej xyuv cuag mus tsiv tas hnub xwb ces nrauj los nrauj lauj. Muab niag poj niam nrauj ces mus txais nyiaj kwv tij los mus kho niag poj niam nrauj li ntawd tag. Cov niag kwv tij txawm hais tias yawg lauj, koj poj niam mas thov nrauj koj tab sis koj tsis tau nias tes ces nyuaj heev ces koj rov qab mus thov koj poj niam xwb xav. Mus thov koj poj niam tso es mus muas neej muas tsav tso es rov mus yuav koj poj niam xwb, phem zoo los yog yus niam nkauj txhav qaib raug txhav noog lawm. Me tub me nyuam ob leeg yug na, tsam no koj mus yuav tus tshiab yuav tas li twg me tub me nyuam thiaj li yuav cuag zog na, tsam no tsis muaj nyiaj yuav mus nta tus tshiab rau koj na, koj cia li rov qab mus thov niam loj xwb. Yawg rov qab tuaj mus thov niam loj tuaj mus txog ces neej tsa los feem hlo poj niam los tias, koj cab ntxhuav cab ntxhw tuaj thov kuv los kuv yeej tsis yuav koj hlo li lawm. Koj tus niag neeg siab phem liam dhau ces kuv tsis yuav koj lawm. Mus txog tim neej tsa, neej tsa muab tshob xwb, nws twb tsis hu noj mov twb tsis quav ntsej koj. Niag poj niam los luag noj luag dub nciab luag tsis quav ntsej koj, me tub me nyuam tuaj los luag tsum hu koj thiab los tuaj los txiv no ces tag li ntawd luag tsis quav ntsej koj hlo li lawm. Thaum no los yus laus lawm thiab lauj, koj mus yuav tus hluas luag tsis kam yuav koj, mus yuav tus laus luag yeej muaj ib pab los tu thiab. Muaj ib xyoo ntawd Hmoob tuag ces yawg ntawd los pom tuag mus txog rau tim Hmoob zos. Lawv txawm muaj ib tug niag ntxhais muab txha dab tog, niag ceg ceg tawv, niag twb muaj 35 rau 40 xyoo lawm, niag ceg tawv pluj pluav ces nim no yawg txawm mus tham, mus tham ces niag yeej tsis muaj txiv ne ces luag yeej tsis xyeej Hmoob ne. Mus tham peb nyuag hlo ces niag ntxhais ntawd txawm sib sib dag ces yawg txawm mus ntxias niag ntxhais ntawd ces yawg yuav ces mus nrog niag ntxhais ntawd pw. Ces niag ntxhais ntawd los txawm tias yog koj yuav kuv ces pw los pw no ces mus nrog niag ntxhais ntawd pw ces ub, muab niag ntxhais ntawd deev tas ces niag ntxhais ntawd txawm zias zis pob tw li hais tiag los vaj sawv ces tuav rawv nws tes ntawd lauj. Koj mus ces kuv nrog koj mus xwb, koj twb tias koj nrog kuv pw tag ces koj yuav kuv no ces mus xwb. Ces thaum ntawd lawm, thaum yus xav nrog luag pw ces yus hais yus ua cuaj kaum ntawd na, ntuj vau los kuv txheem, teb vau los kuv nres, muab luag deev tag ces daws yus kev nqhis tag ces thaum ntawd ces yus keb ub keb no, ces tus niag ntxhais ntawd los yeej muaj muaj hnub nyoog yeej paub paub tias niag zoo li no mas luag mus luag yeej tsis tuaj lawm ces tuav rawv twb tsho ntag lawm. Ces zaum no ces nthe niam nthe txiv ntag lauj, qw niam qw txiv kom sawv los mus ntes Hmoob ntag no lauj. niam thiab txiv leej nyab leej nus ntawd luag sawv pliaj lub vog tuaj tias, Koj yog leej twg koj ua koj rau peb tus neeg no ces koj yuav ces yuav xwb na, tsis yuav ces tham plaub kom tag tso. No ces zaum no ces neeg nyob pliaj liab vog ces luag tej paub koj tas lawm. Coj ces coj mus xwb, yog koj tseem tsis coj thiab ntag ces muab nyiaj los ces koj dim xwb, koj yeej paub peb niag neeg zoo koj leej twg, koj tuaj nrog peb ntawd pw. Ua txog kawg ces yawg txawm cia li tsis paub ua cas txom nyem tsis muaj nyiaj ces cia li laib tus niag poj niam ceg tawv pluav, mob txhab dab tog rau sab niag qhov raws ces sab niag qhov raws ntawd yeej mob mob sab niag ceg ho thooj niag nqaij ntawd yeej sau tag, sab niag ceg ces yeej me lawm na, mus kev ces yeej qaij hlawv hlo ev kawm ces ntim taw ces kawm yeej nyob tsis tau, tes diav nyob hauv kawm los yeej nyob tsis tau li no los mas. Yeej muab kawm yoj tas li ces tes diav li nyob tsis tau hauv kawm ces pom tuag los ces yawg txawm cia li muab, lawv muab niag ntawd khoo rau yawg ces cia li coj tus niag poj niam qaij dub nras los ces neej tsa khoo tua peb hnub mas kom muab tshoob xwb ntag, tsis muab tshoob mas tsis tau li ces thaum no ces twb mus lav txim tas rau neej tsa lawm ces los tau peb hnub ces thov kwv tij li nyiaj rov mus ua tshoob xwb lauj. Mus ua tshoob los txog ces cov kwv tij ces cem yawg hais tias, Ntxoov Kawm, Ntxoov Kawm, tsis tsim txiaj li koj yawg, koj tsis txawj fwj koj lub thawv nyiaj, koj ua koj lub txhab mov tshau qab lawm koj lub thawv nyiaj rov quav lawm ces zaum no ces yawg lauj, koj ces zoo li tej dev uas mus nyob ntawm lawv qhov rooj luag pom pob txha cim twg ces khaws pob txha yaim lawm xwb na Ntxoov Kawm na. Ces cem Ntxoov Kawm ces Ntxoov Kawm nroo nroo tas ces Ntxoov Kawm cia li ua ib siab los ntsoog Ntxoov Kawm tus niag poj niam ceg tawv ntawd ces mus tom teb ces ev kawm ces tsuas pom muab kawm yoj xwb yeej ev tsis tau ib qho dab tsi hauv lub kawm ho. Mus zov qaib zov npua mas tsuas pom muab qaib muab npua hem xwb ces mus ces niag ceg ceg tawv ne yog niag qaij hlawv hlo xwb ces qaib npua yeej ceeb tag ces yeej zov tsis tau qaib tsis tau npua li. Thaum mus txog hauv daim teb lawm no ces nws kuj ua tau thiab, tab sis niag ceg ceg tawv ces koj twb mus txog ib chim no mam li tuaj txog. Koj los tom teb los ces koj tos tau ces tos, tos tsis tau koj los txog ib ntsis no mam li los txog thiab. Yawg tsis tshua xav hlub cov kwv tij ces cem hais tias Ntxoov Kawm na, koj tsis txawj fwj xwm koj lub thawv nyiaj koj lub txhab mov, tsam no koj tseem tsis hlub tus ntawm koj thiab tus koj mas zoo hmoov kawg na. Peb tsuas pab koj txij no xwb, koj tseem nrauj tus koj thiab, lwm hnub koj tuag tsis muaj neeg faus koj na. Muab Ntxoov Kawm ces cem ces Ntxoov Kawm txawm cia li ua ib siab los ntsaub tus niag poj niam ceg tawv ntawd ces Ntxoov Kawm lub neej kob huam ces vim qhov uas Ntxoov Kawm siab phem, hais lus tsis saib poj niam tsis saib neej tsis saib tsav ua tuj qaug poj niam cov dab neeb ces neej tsa thiaj tuaj muab poj niam kuav ces Ntxoov Kawm thiaj li los nyob tib tug ntsej muag nrov ntshis xwb os. Nyob li zaj no ces nws kuj yog ib zaj uas muaj ntsiab lus mob siab thiab tu siab kawg nkaus li na tsoom phooj ywg sawv daws es muab tham tso tseg li no xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug uas nej sawv daws tseem tau koom rau zaj no thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Zaj no ces kuj tshwm sim rau ntawm ib nkawm niam txiv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, thaj tsam thaum xyoo 1997 98 ntawd. Zaj no mas kuj yog tshwm sim muaj tseeb tiag tiag na, nyob rau sab Naj Ciab Naj Phuv ntawd. Mas Naj Ciab Naj Phuv no ib txhia mas tsis paub lawm, tiam sis muaj ib txhia tej zaum nej nyob tej zej tej zos ntawd ces nej paub zoo na, lub zos ntawd mas hu ua Naj Ciab. Thaum lawv pheej muab hu ua Naj Ciab Naj Phuv no mas yog nyob ua ke no. Yog li no, thaum nyob rau ntawm lub zos Naj Ciab ntawd ces txawm muaj ib nkawm niam txiv ces tus leej txiv lub npe hu ua Npliaj Leej. Npliaj Leej thiab niam Npliaj Leej nkawd ces yug tau muaj li ntawm tsib tug me nyuam nkaus. Ces cov me nyuam no ces yeej tib co loj sib luag zos li na, vim rau qhov tias ib xyoos ib tug ib xyoos ib tug ces tsib xyoos tsib tug ces thaum nkawd cov me nyuam no twb pib nto nkauj nto nraug zom zaws lawm ces ob tug hlob zog ces twb paub ua hluas nkauj hluas nraug lawm na. Yog li no, txawm muaj ib xyoos ces Npliaj Leej nkawd tus me tub hlob ces twb nto hluas nraug twb txawj mus yos hluas nkauj pov pob rau pem tim Hmoob tej zos tej lawm. Ces nyob rau xyoo no ces noj peb caug ces nkawd tus me tub txawm hais rau tias, Niam thiab txiv, xyoo no noj peb caug ces kuv xav tau ib sab khau kab laj pooj thiab rau hnav ib lub ris npawj foj ces kuv yuav mus yos ua si. Mas cov khau kab laj pooj no mas kuv tsis paub hais tias ua li nej puas paub na, tiam sis mas peb cov no mas peb tau rau lawm. Cov khau kab laj pooj no mas tej zaum nyias yuav hais nyias, tiam sis peb Cov nyob rau sab Nplog teb los puas sis peb feem coob mas peb hu khau kab laj pooj. Sab khau no ces sab khau ntaub muaj ob kab liab liab ntawm sab tav na, muab tham kom nej paub tseeb li ntawd. Ces tus tub no kuj xav tau ib sab khau kab laj pooj thiab lub ris npawj foj no ces tus leej txiv kuj tias, Ab, me tub, yus tseem yog me nyuam yaus xwb, txhob rawm yuav ris npawj foj, ris npawj foj kim kim tas zog thiab ris npawj foj yog cov neeg muaj nyiaj lawv hnav xwb. Ris npawj foj no mas kuj hais ib zaug ntxiv thiab, tej zaum nej kuj tsis paub, tiam sis cov ris npawj foj no ces yog cov uas kim kim thiab ntaub zoo zoo tas kev ntag. Thiab rau xab maim thaum ntawd mas cov no cov nrov nrov ntag, leej twg tau cov ris no hnav ces yeej hais lo lus tshab tias txawm phem nrog los yeej ib nyuag ntxiv qhov me me tuaj kom zoo nraug zog ntawd na. Ces tus tub no yuav yuav cov ris npawj foj xwb ces tus leej txiv nkawd los Npliaj Leem nkawd los kuj txom nyem tsis muaj nyiaj thiab ces kuj tias, Ob, me tub, lam hnav cov nyuag dog dig es lub ris npawj foj no ces puav leej zoo zoo kawg tiam sis mas kim dhau koj niam wb los tsis muaj nyiaj. Tsis tas li ntawd xwb, nej ob peb leeg ces yuav tsis txhua. Ces tus tub hlob kuj hais rau tias, Niam thiab txiv, kuv ib leeg xwb ces cia kuv hnav cov ntawd ho lawv tseem yau, es lawv hnav lawm cov lawv yeej tau kawg no ces niam thiab txiv nkawd Npliaj Leem nkawd tias, Ub, ris npawj foj mas muab kim dhau lawm. Ces tej zaum yog tsis yuav ces nkawd txawm mus yuav tau ib lub nyuag ris dub dog dig rau hnav, nkawd txawm tias, Me tub, yus neeg zoo nraug lawm ces tsis tas yuav hnav khaub ncaws kim kim, es nej cov me nyuam nej ob peb leeg ces lam hnav cov nyuag no xwb na, hnav cov nyuag no es txhob hnav tej kim kim, hnav tej nyuag dog dig li teb li chaw xwb es mus pov pob los hluas nkauj yeej nyiam lawm. Ces tus tub tsis kam lauj, tus tub hais tias, Niam thiab txiv na, li cas los kuv yeej yuav cov ris npawj foj ntawd xwb, yog tsis yuav ces kuv yeej tsis kam hnav li. Ces hais li cas los zoo nkaus li niam thiab txiv tsis kam yuav lauj. Ces twb yuav txog kiag hnub 30 toj ces zoo ib yam li nws tej phooj ywg lawv kuj hnav zom zaws ces tus tub no txawm hais rau niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, neb yuav tsis kam yuav ris npawj foj rau kuv hnav tiag tiag los cas no ces leej txiv tias, Me tub, cov ris npawj foj no ces txiv hais kiag rau koj tias kim kim txiv tsis muaj nyiaj yuav na. Koj niam wb yug tau neb ob peb leeg ces yuav rau ib tug los tshuav cov ces tsam me pliag wb tsis muaj nyiaj txaus ces kav liam lam hnav tej nyuag phem phem no xwb. Ces tus tub ntawd nws txawm tias, Niam thiab txiv, neb tsis kam yuav los kav liam. Ces hmo no ces lawv noj 30 toj qaib ntag lauj. Yawg Npliaj Leem no ces txawm mus saib kaum tau qaib ncig zej ncig zos li nej sawv daws paub tsis paub tias ua li nyob rau sab teb chaws Nyab Laj thiab sab teb chaws Amelikas los yog puas sis lwm qhov chaw puas zoo li peb na, nyob rau peb tej zej zog niaj hnub no mas yog noj tsiab 30 30 toj qaib hmo no ntag ces peb tej kwv tij ces yeej sib caum mus saib kaum tau qaib ib lub tsev dhau ib lub seb ua li koj lub ne kaum tau qaib nyob rau xyoo no koj puas muaj kev nyuaj siab dab tsi thiab koj puas khwv tau nyiaj tau txiaj tej. Ces peb yeej sib ncig mus saib li ntawd na. Yog li no thaum yawg Npliaj Leem thiaj tuaj mus saib kaum tau qaib thiab haus cawv ib hmos nkaus, ces tus me tub ntawd noj hmo tag nrho xwb ces nws twb tawm rooj lawm. Ces nkawd Npliaj Leem nkawd ob niam txiv kuj xav hais tias tej zaum noj 30 xyoo tshiab tshiab ces nws mus nrog tej phooj ywg tej npawg tej lawv ua si tej xwb no. Ces ua ciav nkawd nyob rau hmo ntawd ib hmos kaj ntug ua tau tshais siav los yeej tsis pom tus me tub yuav los noj tshais li thiab. Ces leej niam thiaj nug tus leej txiv tias, Koj txiv, nag hmo koj mus haus cawv ib hmos ncig zos koj tsis pom me tub tuaj mus nrog nej haus cawv ua si los no? Ces Npliaj Leem tias, Tsis pom li koj niam lauj, nag hmo peb mus txog lub tsev twg los yeej tsis pom me tub hlo li. Ces ub, tus leej niam nyuaj siab lauj, tus leej niam thiaj li tau mus nug tej phooj tej ywg uas tus me tub ntawd nyiam mus ua si seb puas pom nrog los ua si puag tom tej pem tej tej no ces mus nug tag qhov twg los tsis pom li thiab lauj. Yog li no tus leej niam thiaj li tau nyuaj siab heev ces thiaj li hais rau Npliaj Leem tias, Koj txiv nawb, yeej tsis pom wb tus tub nyob qhov twg hlo li thiab, tsis paub tias nws mus rau twg lawm. Ces Npliaj Leem thiaj tias, Nws muaj ntsis mus nyiam mus tim niam tais thiab yawm txiv nkawd no ces mus nug los tid saib puas pom mus txog rau tid. Ces tus leej niam thiaj li khiav khiav tuaj txog rau pog tim tus niam tais thiab yawm txiv nkawd ces tuaj txog rau tid los tsis pom li thiab. Niam tais yawm txiv tias, Ab, neb cem li cas, nws ho ploj ib hnub tav no yog rau twg lawm? Ces tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom li lauj. Ces hnub ntawd twb yog hnub xiab ib, sawv daws ntaus ntaus qaib zom zaws ces nyob ntawm lawv nyuag zos no mas muaj ntsis ntxhab tsawv tsawv, lawv ntaus rau saum nyuag zeeg tiaj ces sab hauv ces muaj muaj ntoo dog dig mus lawm no na. Ces pab me nyuam hlua ntawm zos ntawd txawm ntaus ntaus qaib ces ua cas txawm teb ntaus ces tus nyuag tim qaib txawm ya ncaj qha rau nram lub hauv paus muag nas ntawm lub nyuag qab tiaj ntawd nrad ces muaj ntsis ntxhab. Ces nws txawm lug kiag sab tod ces nws mus khaws tus tim qaib no ua cas nws txog ntua rau nram lub hauv paus muag nas ntag. Ua cas pom pw tib tug xyab lua ho hnav tib ce zam tshiab khi ntag na. Pw kiag rau ntawm lub hauv paus muag nas ho yeej muab nplooj coj los pua zoo zoo tib si ntag ces cov me nyuam nruab zog pom dheev, tus me nyuam nruab zog no pom dheev ces nws thiaj li xauj xauj ces nws tig loo rov qab ua ntsej muag puas tag hais rau nws cov phooj ywg uas tab tom ntaus ntaus tim qaib no hais tias, Ub, ua cas leej twg tuag nyob rau nrad, los yog leej twg ho mus pw rau nrad no ces thiaj li hais cov laus ces hais rau cov laus tias, Zoo nkaus li yog neeg tuag sub, kuv ntsia mas twb txhav txhav lawm. Ces cov laus txawm sib tw zaum zom zaws ntawm lub nyuag av tiaj lawv pov pob da dig ntawd ces cov laus thiaj mus xauj ntag. Mus txog ces ua cas yog Npliaj Leem nkawd tus me tub ntag lauj. Nkawd tus me tub tuag tib tug xyab lua rau ntawd hnav ib ce nyuag khaub ncaws tshiab khiv lawm ntag. Ces saib rau ntawm ib sab ces muaj ib rab nyuag diav ces ntshe nws hais kiag diav yeeb ntag no na. Ces neeg noj tag nrho ib hau diav ntau lawm thiab ces tshuav nyuag qho me me xwb ces lawv thiaj tias, Ub, yog Npliaj Leem nkawd tus me tub los sav, ua cas yuav tuaj noj yeeb tuag rau ntawm no ces lawv mam los hais rau Npliaj Leem thiab niam Npliaj Leem nkawd ces niam Npliaj Leem mam li tuaj xauj ces, o, nkawd tus tub twb tuag tib tug txhav nrees rau ntawm lub nyuag paus muag nas ntawd lawm lauj. Noj tib co niag yeeb ces tuag rau ntawd ces ua cas thaum no ces nkawd chim chim siab ces sawv daws mam nug tias yog ua li cas ces Npliaj Leem nkawd thiaj tias yeej tsis paub tias xyov nws chim dab tsi li na. Tiam sis raws li saib qhov no mas tej zaum yog nws chim qhov wb tsis yuav khaub ncaws rau nws hnav zoo li luag tej, mas yuav tseev kom yuav lub ris npawj fauj xwb xwb li no tiam sis mas wb tsis txawm peem ces wb thiaj li yuav tsis tau lub ris npawj fauj rau hnav. Ces lawv thiaj hais tias, O, neb tub twb loj nto nraug li no lawm tseem tsis yuav li cas thiab? Lub nyuag ris npawj fauj xwb nws yuav kim npaum li cas kuj yuav kiag rau hnav xwb los pob. Ces Npliaj Leem thiab niam Npliaj Leem nkawd thiaj tias, Yeej yuav yuav rau hnav los mas, wb twb sib tham tias yuav yuav tiam sis muab saib los mus ces tsis muaj nyiaj thiab cov me nyuam ob peb leeg, yuav rau los tsam ib pliag tsis muaj nyiaj rau cov me nyuam tuaj mus dhia qaib ua si thiab ces thiaj li tias tsis yuav. Ces sawv daws thiaj li cem cem Npliaj Leem nkawd ces thiaj li muab tus nyuag tub ntawd coj los mus nta dab nta qhua ces lawv yeej tsis tau noj peb caug li lauj. Yog li ntawd nyob rau xyoo tshiab tuaj mus ntawd ces xyoo tshiab yuav ua liaj ua teb ces niam Npliaj Leem thiaj hais rau Npliaj Leem hais tias, Koj txiv, cov me nyuam los loj zuj zus tuaj thiab wb tus tub ntawd los twb chim chim rau qhov wb tsis yuav khaub ncaws zoo rau hnav tej zaum txaj txaj muag rau luag tej thiaj li tuag lawm. Ces wb los tsis muaj dab tsi thiab wb yuav tau sib tham seb wb yuav yug nyuj los puas sis wb yuav ua dab tsi thiaj li muaj nyiaj thiaj li yuav tau khaub ncaws zoo rau tej me nyuam hnav rau qhov loj zuj zus tuaj lawm. Tsam ib pliag ib tug twb pom ib tug ua li no lawm ces cov tom qab los yeej yuav ua li ntawd thiab ces seb koj ua txiv koj hais cas. Ces Npliaj Leem thiaj hais rau niam Npliaj Leem tias, Koj niam lauj, kuv los yeej tsis pom qab yuav hais li cas thiab rau qhov tias ua liaj ua teb xwb ces yeej txom txom nyem kawg. Ces Npliaj Leem nkawd thiaj hais tias, niam Npliaj Leem thiaj hais ntxiv rau Npliaj Leem tias, Ua no na, wb mus tim niam tais thiab yawm txiv nkawd es wb mus hais seb nkawd puas kam. Yog nkawd kam no ces wb mus muab nkawd lub qub tshav nyuj puag nrad xov rau wb mus yug nyuj, es wb mus tu tsiaj rau nrad, es wb ho mus ua teb xov nyuag qhov ua teb rau tshav nyuj hauv ces wb ho mus yug nyuj thiab ua teb rau hauv tib si. Ces Npliaj Leem thiaj tias, Ua li los tau los mas koj niam, wb mus hais seb niam thiab txiv nkawd puas kam, yog nkawd kam no ces wb mus ua li ntawd. Ces nkawd thiaj li tuaj hais niam tais thiab yawm txiv, ces niam tais thiab yawm txiv thiaj hais rau nkawd tias, Tau los mas me vauv thiab me ntxhais, lub nyuag qub tshav nyuj ntawd ces sawv daws yeej thov thov kawg tiam sis wb tsis kam. Yog neb ho xav tias neb yuav yug tus puav tsiaj rau hauv thiab neb ho xav ua teb rau hauv no los neb kav tsij mus kho. Es tej me nyuam ces lawv ntshaw ntshaw noj ntshaw hnav, lawv ntshaw ntshaw tej zoo daim zoo tas zog li, tsam ib pliag ho yuav zoo li neb tus me tub thiab ces hlub hlub li os, es kav tsij rau rau siab khwv noj khwv haus. Me nyuam los loj lawm thiab es kav tsij rau rau siab mog. Ces thaum no Npliaj Leem thiab niam Npliaj Leem nkawd thiaj li tuaj luaj ib nyuag daim teb thiab tuaj mus muab niam tais thiab yawm txiv lub nyuag tshav nyuj ntawd. Lub tshav nyuj no mas kuj deb tsawv ntawm tsev thiab na, yog muab hais ces tuaj los rau tim niam tais thiab yawm txiv zos no mas tseem ze zog qhov los rau tim nkawd zos. Ces nkawd thiaj li tuaj lauj, tuaj ib thaj nyuag teb thiaj tuaj muab nkawd thov nkawd cov dab laug ces ib leeg muab ib tug nyuag maum nyuj, ib leeg muab ib tug nyuag xyuas nyuj, cov heev nyuj coj los mus. Nkawd mas nkawd tsis muaj na, nkawd muaj ob nyuag tug xwb, tiam sis mas nkawd thov cov dab laug thiab niam tais lawv cov coj los mus tso rau hauv kom ho yug me nyuam rau nkawd, nkawd mam li tu cov me nyuam no. Ces nyob rau xyoo ntawd ces nkawd kuj los mus tu tau ib co nyuag nyuj thiab los mas. Ces cov nyuj no los yeej coob coob tsawv thiab ces lub nyuag kwj ha ntawd los dav dav thiab ces nkawd kuj xov laj kab kuj tsis tag ces muaj tej qho ces nyuj pheej dhia tawm. Thiab tsis tas li ntawd nyob rau ntawm nkawd lub nyuag tshav nyuj no ces sov sov ho yog chaw qis thiab ces cov nyuag nyuj muaj tsis muaj mob. Ces xyoo no thaum lub nyuag caij uas sawv daws tab tom pib yuav hlais nplej, cov ua ntxov ces twb pib hlais lawm ho cov uas ua lig ces nplej tseem tab tom pib daj qab hnab zom zaws ces niam Npliaj Leem ho muaj me nyuam ces yuav los so thiab lauj, ces txog txog caij tas zog thiab. Ces lub nyuag caij no lawv nkawd cov tsiaj, lub nyuag caij no mas caij ntuj so ces tsiaj muaj ntsuab muaj mob ces Npliaj Leem thiaj hais rau niam Npliaj Leem tias koj niam, wb cov nplej los wb ua lig zog ces twb tsis tau daj qab hnab thiab. Yog koj twb txog txog caij ces koj kav tsij mus nyob pem zos, mus nyob rau pem rau es kuv saib cov nyuag tsiaj thiab kuv muab tshuaj pleev cov nyuag tsiaj no kuv pw nram no zov ob peb hmo rau kuv mam li lawv qab los. Ces yog Npliaj Leem txawm nyob rau puag nram tshav tsiaj no. Ces Npliaj Leem nyob rau nrad muaj plaub tsib hnub ces niam Npliaj Leem los so lauj, ces lawv thiaj li mus hais Npliaj Leem hais tias koj mus tsev na, koj poj niam los so lawm. Ces Npliaj Leem mam li los puag nram uas nkawd cov nyuag zos lub nyuag tshav tsiaj thiab nkawd cov nyuag teb los txog pem no ces kuj tau ib tug nyuag me nyuam ab tub ntxim ntxim hlub. Ces thaum no Npliaj Leem zoo zoo siab tas kev lauj, los mus zov los mus tu tau muaj li peb plaub hnub ces txawm los mus muab nkawd nyob rau hauv hu plig tag tib si rau ces Npliaj Leem hais rau niam Npliaj Leem tias ua no na koj niam na, yog niam thiab txiv nkawd khoom thiab no ces kuv yuav hais kom niam tuaj zov koj tuaj tu koj li ob hnub peb hnub ntawd kuv yuav mus pw nram teb li ob peb hmo, rau qhov cov tsiaj los zoo nkaus li muaj ntsis lwj kam thiab ces kuv yuav mus tu rau es kuv mus hais niam, yog niam khoom ces kom niam tuaj zov koj. Ces Npliaj Leem txawm, thaum no ces Npliaj Leem txawm los mus hais niam tais ces niam tais thiaj tias tau los mas me vauv, yog hais tias neb cov tsiaj lwj lwj kam li ntawd thiab no los mus tau kawg. Koj txiv cov nplej los tam sim no ces niag txawm nyuam qhuav pib qab daj qab hnab xwb, wb ua lig tsawv ces twb tsis tau zoo hlais. Niaj hnub no los nyob dawb xwb ces mus los mus los mas, es kuv mam li mus zov nkawd, kuv mus zov me ntxhais nkawd, koj kav tsij mus nram tshav tsiaj kav tsij mus saib neb cov tsiaj xyoo no saib puas muag tau ib ob tug tej os, es thiaj tau yuav khaub ncaws tshiab yuav khau tshiab rau tej me nyuam hnav. Ces Npliaj Leem txawm mus hais niam tais ces niam tais txawm tuaj zov niam Npliaj Leem no na, twb tuaj zov tau muaj li plaub tsib hnub ces Npliaj Leem txawm tuaj puag nram tshav nyuj nram nkawd thaj teb ntawd. Ua cas Npliaj Leem tuaj tau plaub tsib hnub ces txawm muaj ib hmo, Npliaj Leem noj hmo tag Npliaj Leem txawm pw ces ntuj txawm los ib nyuag ua nag tag ces Npliaj Leem txawm saib ab zoo nkaus li pheej no no tsawv tsawv ne, Npliaj Leem txawm sawv mus muab ob yav nyuag taws coj los rauv ntxiv rau ces Npliaj Leem txawm los pw. Ces pheej no no ces yog Npliaj Leem cia li ua npaws lawm no. Ces li ua npaws ces cia li tshee ces ntshe ua npaws kub dhau lawm. Ces hmo ntawd ces Npliaj Leem txawm cia li Hmoob Nplog mas Nplog hais tias xab no los yog xob no, tiam sis mas kuv tsis paub hais tias ua li Hmoob ho yuav hais li cas. Tiam sis ib yam li hais tias nws kub kub txog li 40 oo xa xej ces nws cia li nres ces nws cia li tsis hnov cia li looj lom lawm no na. Ces txawj leem yawg Npliaj Leem txawm cia li looj lom rau ntawd ces tsis hnov lawm ces tsis muaj leej twg pab, yog thaum zoo li no muaj neeg pab coj mus tsev kho mob tej ces nws kuj yuav zoo thiab. Tiam sis Npliaj Leem kuj rauv taws cig ntsaj thuav muab daim nyuag pam coj los vov ces kub kub tag kev sov so thiab ces ntshe txawm cia li nres li ntawd ces yawg txawm cia li tuag. Ces ua cas yawg twb tuag tau muaj ib hnub ib hmo ntawd lawm. Ces twb tau muaj li tsib rau hnub rau tom qab ces niam tais txawm hais tus nyuag ntxhais tias, Ab me ntxhais, twb tau peb hnub no lawm seb ua cas tso me nyuam mus nram teb, koj cov me nyuam mus hais vauv los vauv los pab tu koj seb. Mas thaum no ces nkawd plaub tug me nyuam mas ob tug nyuag hlob ces yog ntxhais, ces pheej tseem nyob hauv tsev pheej pab niam tais, ho ob tug nyuag ces tseem yau yau, ho ob tug nyuag ntxhais hlob ces nkawd pheej nyob hauv tsev pheej mus pauv zog hais tias tsam xyoo no lawv niam los so lawm ces hlais tsis tau nplej ces yuav mus pauv zog txog rau thaum hlais nplej thiaj li tau zog hlais nplej no. Ces nkawd yeej tsis tuaj mus puag nram nkawd txiv ces xav tias nkawd txiv tseem tuaj saib nyuj xwb ces tej zaum nkawd txiv tuaj tsis ua cas. Niam tais txawm hais li ntawd ces niam Npliaj Leem txawm tias, Niam, tej zaum vauv yeej maj maj kawg, wb cov nyuj tej zaum nws yeej tsis tau zoo ces tej zaum vauv pheej tseem nyob nram teb pheej tseem saib nyuj, seb txiv neb puas tau maj, tsis tau maj ces koj siab ntev hnub puav rau li peb plaub hnub tom ntej no koj yuav mus los mam mus. Ces niag leej niam txawm tias, Ab me ntxhais, kuv yeej maj kawg thiab tiag, tuaj tau peb hmo no lawm. Ces hmo ntawd tsaus ntuj txawm tua qaib rau tus nyuag ntxhais noj. Ces pab niag niam txiv tub twb pw tag tib si lawm na. Ces niam Npliaj Leem niag me nyuam pheej quaj quaj ces nws tseem tso zis ces niam Npliaj Leem pw ntawm ntug cub xwb, peb Hmoob mas nyob nruab hlis ces muaj ib lub nyuag lav nqeeb coj los pua nram qab cub ces nws yeej tib leeg pw nrad nrog rau nws tus me nyuam xwb. Ces ib txhia mas nej kuj tsis nkag siab hais tias yog vim li cas thiaj li muab lub nqeeb pua rau nram qab cub, ntawd yeej yog kev cai pom los yog li cas. Tiam sis kuv muab nug lawm, ib txhia los puas sis kuv muab nug feem coob lawv hais tias tsis yog kev cai na. Txhua txhua tus poj niam Hmoob mas kuv pom ces nyob rau toj siab yav tag dhau los ntawd mas thaum yug me nyuam ces yeej muab lub nqeeb los puas sis yeej pw nram qab cub nkaus nkaus xwb, kuv pom nyob rau yav tag. Ces kuv thiaj li nug txhua tej no ces kuv muab qhov no coj los tham rau nej me ntsis. Kuv nug tias ua li qhov no yog kev cai, kab li kev cai Hmoob yeej ua li no los tsis yog, ces feem coob kuj tias tsis yog. Tiam sis qhov pw ntawm qab cub no mas yeej vim yog tias txheej no ua cas tsis pw lawm, txheej thaud pheej pw. Los vim tias nyob rau txheej thaud mas tsis muaj tsev kho mob ces tej poj niam los mus daws cev li ntawd ces nws tej ntshav nyob rau nws lub nruab cev ntau ntau tas siab ces nws yuav tsum los pw ntawm ntug cub es rauv taws rau kom sov so thiaj li nchuav cov ntshav ntawd tawm, es thiaj li tsis muaj cov ntshav tuag khub rau nws lub cev thiaj tsis muaj mob no na. Ho txheej niam no ces muaj muaj tsev kho mob lawm ces tej poj niam lawv los daws cev los, los mus rau tom tsev kho mob ces tej kws kho mob muab tej ntshav tuag ntawd kaus tag muab tshem tag ces tsis muaj rau lub nrog cev lawm ces thiaj li los pw rau saum txaj tej lawm, tsis pw ntawm ntug cub li yav tag dhau los lawm no. Mas qhov no mas raws li qhov kuv nug sawv daws, ces sawv daws kuj teb li no ces kuv kuj nkag siab tias tej zaum yog li no thiab, tiam sis tus muaj kev pom li cas los sawv daws ho sau ntaub sau ntawv tuaj thiab os. Ces kuv rov qab mus tham txuas rau zaj dab neeg nyob rau hmo no lawv pw na. Ces niam Npliaj Leem tus me nyuam tseem quaj quaj ces nws pw nram qab cub xwb ces nws txawm muab tus me nyuam coj los puag rau ntawm xub ntiag ces ua cas txawm hnov zoo nkaus li yeej los xuj xuav xuj xuav ruaj ruaj rij ruaj rij ruaj zoo ib yam neeg los ko taw los ntag lauj. Ces los txog ntua rau ntawm qhov rooj ces thaum no mas twb lig tsawv ntshe tav tau li ntawm 8 moos yav tsaus ntuj cov neeg twb pw zom zaws lawm. Ces niam Npliaj Leem txawm hnov los nres nkaus rau ntawm qhov rooj ces niam Npliaj Leem txawm xav zoj tias, Ab, puas yog Npliaj Leem lauj? Niam Npliaj Leem txawm ntxias me nyuam muab me nyuam noj mis kiag ces ntsiag kiag lawm lauj. Ces txawm khob qhov rooj nrawj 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 nrawj. Niam Npliaj Leem tias, Leej twg na? Thab teb dab tsi hlo li thiab, rov qab nrawj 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 nrawj. Niam Npliaj Leem tias, Npliaj, puas yog koj? Tsis teb li thiab. Niam Npliaj Leem pub kiag me nyuam tsaug zog kiag, Niam Npliaj Leem muab tso kiag rau ntawd ces Niam Npliaj Leem sawv los txog, Niam Npliaj Leem txawm qhib plho qhov rooj ua cas sawv tib tug ntseg ntsees dub nciab rau ntawm qaum qhov rooj ces Niam Npliaj Leem tias, Koj yog leej twg es koj los sawv ntawm koj? Ces ua cas ntsiag to tsis hais lus thiab no na. Ces Niam Npliaj Leem tias, Koj yog leej twg? Ces Niam Npliaj Leem xauj xauj, Ab, tsis paub thiab no, pheej tig rau sab pem lawm. Niam Npliaj Leem tias, Koj yog leej twg, tus txiv ntxawm los yog tus kwv los yog tij laug? Es twb lig tav tsam no es koj yog leej twg? Los mas los tsev. Ces kuj tsis teb li thiab. Niam Npliaj Leem xav zoj, Ab, puas yog neeg los tsis yog, cas zoo nkaus li muaj ntsis tsw phem. Niam Npliaj Leem txawm kaw qhov rooj ces txawm los hauv tsev lawm. Niam Npliaj Leem txawm los txog ces txawm los pub mis rau me nyuam dua thiab. Pub mis me nyuam noj noj ces Niam Npliaj Leem txawm pw pw twb sawv ntxov, qaib qua thawj tsig ntag na, tav tau li 3 moos sawv ntxov ntag. Ces tus me nyuam txawm tso quav ces Niam Npliaj Leem txawm los mus hloov khaub ncaws quav rau. Ua cas Niam Npliaj Leem txawm hloov quav tag nrho xwb pub pub mis ntag lauj, rov qab los rhim rhuaj rhim rhuaj rhim rhuaj rhim rhuaj yam li neeg rhais ruam ntag na. Ces txawm los ces los txog ntua ntawm qhov rooj ces khov kiag qhov rooj ces dawj dawj kiag, rub rub kiag qhov rooj ces Niam Npliaj Leem txawm tias, Leej twg os? Txawm tias, Kuv os. Ces Niam Npliaj Leem txawm tsob plhuav tus me nyuam ces mloog kiag Npliaj Leem lub suab ntag ces qhib plho qhov rooj ntag no. Ces ua yog Npliaj Leem ces niag leej niam txawm tias, Koj txiv, ua cas koj yuav sawv ntxov los ua luaj? No ces Npliaj Leem txawm los zaum kiag hauv tsev ces txawm tias, Koj niam, twb yog hais tias tsis muaj dab tsi lawm, nag hmo kuv twb yuav los tsaus ntuj no, tiam sis mas kuv ntes ntes nyuj tsaus tsaus ntuj ces sab sab tas zog ces kuv thiaj li pw. Es tag kis no kuv thiaj li sawv ntxov ntxov los xwb es ua cas me ab puas loj me ntsis? Ces niam Npliaj Leem tias, Koj txiv, koj los saib saib mas wb tus me ab twb loj zog lawm. Ces Npliaj Leem los txog txav ze zog ces txawm cev tes plhws kiag no na. Ces ua cas tus me nyuam txawm cia li quaj tawg tho tam sim ntawd ntag lauj. Tus me nyuam ces quaj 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 ib ce ntsuab tag ces Npliaj Leem txawm tias, Ab koj niam, ua cas me nyuam yuav quaj tag npaum no? Ces Npliaj Leem puag kiag ntawm xub ntiag los tus me nyuam haj yam quaj ces siav tshuav rho xwb. Ces Npliaj Leem txawm tias, Koj niam, me nyuam quaj quaj ces koj puag sob. Ces thaum no niam Npliaj Leem hais tias, Koj txiv, koj tsis tau txhiab tes ntshe koj los me nyuam ceeb me nyuam thiaj quaj pob. Nplej Lees thiaj tias ua li mas koj niam, cia koj kav tsij zov me nyuam rau kuv los sab sab thiab ces kuv mus nqa ob yav taws los rauv rau kom sov me ntsis rau. Ces Nplej Lees txawm tawm kiag nraum zoov ntag no. Ces niam tais txawm los ntxias ces thaum no niam tais thiaj tias ua cas no me ntxhais. Tus ntxhais thiaj hais rau niam tais tias niam, ua cas tus me nyuam yuav quaj tag npaum li no twb yog Nplej Lees los. Vauv los vauv los txog vauv txawm los mus puag ntshe vauv tsis tau sub tes dab tsi tej zaum vauv los puag nkaus nws nws thiaj li quaj tag npaum no. Ces niam tais thiaj li nug tias o, es vauv twb los lawm los? Niam Nplej Lees thiaj tias vauv los lawm mas niam. Vauv twb sawv ntxov ntxov los vauv hais tias nag hmo vauv yuav los tiam sis mas vauv ntes nyuj sab sab ces vauv tsis tau los, tag kis no vauv nyuam qhuav los txog ntua ib me pliag zoj no xwb. Yog li ntawd ua cas nkawd tos tos tsis pom Nplej Lees nqa taws los rauv li no na. Ces ub me pliag aub tos tos tag kev nraum zoov ces niam Nplej Lees txawm xav tias tej zaum yog Nplej Lees mus nqa taws Nplej Lees txawm mus hav suab tsuag lawm aub thiaj tom tag npaum li ntawd. Ua cas tos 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 kaj ntug plaws los tsis pom Nplej Lees los li lauj. Ces niam tais tias me ntxhais, koj twb hais tias vauv los no ua cas twb kaj ntug tav tsam no tsis pom vauv los thiab, yog vauv mus dab tsi lawm? Ces niag niam Nplej Lees txawm xav tias ab niam, yog tsis pom vauv los li no tej zaum ntshe yog vauv rov qab mus nram teb lawm pob. Vauv thiaj tias vauv mus nqa taws los rauv no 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 ua cas tam sim no ntev tag npaum li no thiab twb kaj ntug no tsis pom vauv los, yeej yuav tsum yog vauv mus nram teb xwb xwb li lawm niam na. Ces niam tais thiaj tias ab me ntxhais, nag hmo koj niam saib tseeb tseeb yog vauv tiag ntag. Yog ho niam ho, yeej yog vauv tiag tiag li ntag. Ces niam tais txawm tias ab me ntxhais, tej zaum ntshe yog vauv mus nram teb li koj hais tiag. Hnub ntawd twb nyob ib hnub tsaus ntuj, ces cov neeg twb noj hmo zom zaws ces niam tais txawm tias me ntxhais, kuv tuaj ntev ntev lawm ces hmo no kuv tua tus qaib no rau neb es tej zaum tag kis sawv ntxov ntxov xwb kuv yuav mus tsev lawm nawb. Es tag kis kuv sawv ntxov ntxov kuv mus tsev lawm ces koj hais kom cov me nyuam lawv ho mus raws vauv los vauv los zov koj li ob peb hnub tej, tsam me pliag cov nplej siav siav thiab ces koj txiv yuav mus hlais nplej ces. Niam tais txawm hais li no rau tus ntxhais, tus ntxhais txawm hais rau niam tais tias ua li mas niam, koj los tuaj ntev lawm thiab ces koj mus tsev thiab tag kis kuv hais kom cov me nyuam lawv mam li mus hais vauv los. Ces ua cas niam tais txawm hais ntawd niam tais tua dob tsuag tsuag qaib tag nrho, ces niam tais txawm txhoov cia niam tais txawm nqa cov quav qaib coj mus nchuav nraum zoov no ua cas vauv los duj duam duj duam, kav kav nruab qaim hli los na. Kav nruab qaim hli los duj duam duj duam ces los txog rau ntawd niam tais saib saib niam tais txawm tias ab, zoo nkaus yog vauv sub na. Ua cas niam tais saib kiag ces yog vauv tiag no. Vauv txawm los txog ntawd ces niam tais txawm tias vauv, koj twb los lawm los? Vauv teb nyuag txhav qhoj txhav qhi thiab tsw nyoos ntxiag tsw lwj ntxiag ces vauv txawm hais rau niam tais tias niam, kuv los lawm. Niam tais tias vauv, ua cas koj tsis los puag ta pom kev twb tsaus ntuj luaj koj mam maub los na? Vauv rov teb ntxiv tias niam tais, twb yog hais tias kuv ntes ntes nyuj kuv sab sab, kuv thiaj li tsis tau los xwb es tsam no kuv thiaj los. Ces niam tais txawm tias yog los ces los tsev os. Ces niam tais los txog tsev ua cas tsis pom vauv los li no. Ces hnov zoo ua li pheej los nyob nraum zoov ces niam tais txawm tias vauv twb los lawm ua cas ntshe vauv tseem tso zis xwb, ces ua cas tsis pom vauv los li thiab no. Ces niag ntxhais txawm tias niam, koj twb hais tias vauv los no ua cas tsis pom vauv los tsev li? Ces niam tais txawm tawm mus xauj rau sab nraud ua cas ntsiag to qaim hli nrig kuj tsis pom vauv los qhov twg ho hnov aub tsem tsem rau pog tim tej ntug zej ntug zos xwb. Ces niam tais txawm hais rau tus nyuag ntxhais tias ab me ntxhais, yeej yog vauv los tiag tiag li ho ua cas ho zoo li no? Puas yog vauv rov qab mus nram teb los yog li cas lauj? Ces ob niam tais nkawd txawm sib sib tham li ntawd xwb ces ua ciav nyob lig lig twb 11 moos ces niam tais nkawd sib tham sib tham ces niam tais mam li mus pw ces nyuam qhuav qhau kiag cev pw tsaug zog kiag xwb ces rov qab hnov los rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj ces los khob khob qhov rooj. Thaum no ces niag niam Npliaj Leem mam li sawv tsees mus qhib qhov rooj, nws muaj ntsis dim zis thiab ces nws sawv mus qhib qhov rooj no ua cas Npliaj Leem nyob rau nraum zoov ces nws txawm hais rau Npliaj Leem tias, Ub, koj txiv, ua cas koj yuav maub ntuj teb ntuj tag hmo los li no? Ces Npliaj Leem tias, Koj niam, tiag kuv nco nco neb cov me niam tub es kuv pw pw los kuv yeej tsis tsaug zog. Kuv nco nco neb tas zog kuv thiaj li maub ntuj teb ntuj tag hmo los saib neb me pliag xwb kuv yuav rov qab. Ces thaum no ces Npliaj Leem thiaj los txog hauv tsev kiag no na. Ces niam Npliaj Leem thiaj tias, Koj txiv, ua cas twb lig npaum no koj mam maub los, tej nyuj tej zoo li cas lawm no? Ces Npliaj Leem tias, Ub, koj niam, cov nyuj tej ob peb hnub no nws ib nyuag kheev zog me ntsis, tiam sis mas kuv maj maj rov qab mus saib na, cov nyuj yeej lwj lwj kawg thiab ces kuv los saib neb ob niam tub me pliag xwb es kuv yuav rov qab no. Ces Niam Npliaj Leem txawm xav tias tej zaum yeej yog Npliaj Leem no na, txawm hais rau Npliaj Leem tias koj niam txiv, seb koj puas tshaib plab, yog koj tshaib plab no ces puas tas niam twb muab ib co qaib txhoov tua rau pem koj tib si, muab coj los hauv koj noj. Ces Npliaj Leem hais tias koj niam, kuv tsis noj. Ces Npliaj Leem yeej paub hais tias nws tus me nyuam ces nws los kov ces yuav quaj, ces Npliaj Leem yeej tsis los kov tus me nyuam lauj. Zaum ntawd ntug cub xauj xauj, ces ua cas Npliaj Leem mluas mluas tag kev ntsej muag nphob xuas yeej tsis muaj ntsej muag luag. Ces niam Npliaj Leem tias koj txiv, puas yog koj tsis xis neej los koj mob qhov twg ua cas koj zoo li koj yuag yuag thiab zoo li koj daj daj ntseg ho koj mluas mluas sub no? Ces Npliaj Leem tias koj niam, kuv tsis mob qhov twg tiam sis mas twb yog kuv nco nco neb ob niam tub es kuv rov qab los saib neb xwb. Ces Npliaj Leem txawm hais ntawd tib me pliag zoj xwb ces ua cas aub tom tob tag kev. Ces Npliaj Leem hais tias koj niam, kuv los saib neb pliag li no xwb na es kuv yuav rov qab lawm, rau qhov cov nyuj lawv tseem lwj lwj thiab ces kuv yuav mus tu cov nyuj li ob peb hnub tom ntej no kuv mam li los. Ces niam Npliaj Leem txawm tias ua li mas koj txiv, koj mus no ces koj muaj siab koj khiav los saib wb. Ces tag kis ntawd sawv ntxov ces niam tais txawm hais tias me ntxhais, nag hmo koj tau tham lus yog vauv los los? Ces niag ntxhais txawm tias niam, vauv los kawg los mas, vauv tuaj los saib me pliag ces vauv rov qab lawm. Ces niam tais txawm tias me ntxhais, koj txib ob tug me nyuam mus hais vauv na, mus hais kom vauv los tsev, tej zaum kuv yuav rov qab lawm es kuv ua niam los kuv tuaj ntev ntev hnub ces neb me nyuam txhob tu siab. Kuv yuav rov qab mus pab koj txiv hlais nplej rau, tsam pliag muab tej nplej tsis ncav peb caug tej. Ces niam Npliaj Leem thiaj tias ua li los mas kuv mam li hais kom ob tug me nyuam mus. Ces thiaj li txib ob tug me nyuam tuaj mus hais Npliaj Leem nram teb no na. Ces ob tug me nyuam txawm sib tham sib tham lauj, tuaj txog ntua nram teb, ua cas hnov tsw lwj ntxiag nram tsev teb tuaj ho nyuj twb los tsoo laj kab ces muab ib sab teb ntawm cov nplej noj ces ua lwj ntsuav xwb ntag lauj. Nyuj ces muab tej nyuag teb ntawd coj los noj li ub li no ces ob tug me nyuam xav zoj tias ab, ua cas txiv twb tuaj saib nyuj thiab txiv twb nyob nram teb na, txiv txawm cia nyuj muab tej nyuag nplej no noj tag yuav ua cas lauj. Ces ob tug me nyuam ntxhais thiaj li khiav khiav tuaj txog ntua nram tsev teb nram no ntag no na. Ua cas yoov ces ncaj ntoog nqeeg nrov voog dub nciab ces nkawd saib kiag rau saum txaj ntag. Ub, nkawd txiv twb tuag tib tug dub nciab rau saud mas kas nra paug ho yoov mas coob li coob ntawm tej ncej tsev teb ces kas yoov ces tsaws dub nciab xwb lauj. Ces nkawd txiv ces lwj li lwj xwb. Hauv qab txaj ces twb hnov kua lwj nrog nrog rau hauv ces ob tug ntxhais ntawd cia li tsa hlo suab quaj ces nkawd tig loo rov qab ces nkawd khiav khiav los txog ntua pem tsev ces nkawd tsa hlo suab quaj rau nkawd niam. Ces nkawd niam nug tias me ntxhais yog ua cas ces nkawd yeej qhia tsis tau li na. Leej niam nug ob peb zaug tias yog ua cas rau neb, neb yuav quaj tawg npaum li koj na? Ces tus ntxhais hlob mam li tias kuv niam, wb mus txog tom teb xyov yog leej twg tuag tom teb, xyov yog kuv txiv los xyov yog leej twg ua cas tuag tib tug lwj tsu rau saum txaj. Kuv txiv ho mus dua twg lawm tsis yog kuv txiv khiav peb los cas? Es cov nyuj ces muab nplej noj tag li lawm. Ces leej niam poob siab nthav, leej niam thiaj tias ab, koj txiv nyuam qhuav los kiag nag hmo xwb, leej twg ho tuag tom teb tod es koj txiv tsis saib nyuj thiab? No ces leej niam thiaj li tias ua no na, yog li ntawd no ces koj mus hais kom txiv hlob tus tub nrog nej mus rau, hais txiv hlob rau nej khiav khiav mus saib yog leej twg tuag tom teb koj txiv ho dua twg lawm. Ces ob niag me nyuam thiaj li los hais kiag tus txiv hlob ces tus txiv hlob thiab cov nus cov tub los mam li khiav khiav tuaj txog ntua rau puag tim nkawd lub tshav nyuj tim teb tim no ces tuaj txog ces hu, ua cas yog uas Npliaj Leem lub muab cov kas ntawd dig tsuag tsuag saib kiag ces ris tsho ces yog Npliaj Leem ces tus txiv hlob thiaj tias me naib, twb yog neb iv neb tseem ntshai os, neb iv tuag los me naib no ces mam los xauj ces tib tug lwj kab tsis lwj kab hauv qhov muag tho ntshuv hauv kav thiab yoov nkawj daiv muab txiav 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 ntsej muag to tag tib tug lwj txaus ntshai tag kev nkaus ces niag txiv hlob tias me naib os, yog neb siab me txhob los xauj koj txiv mog, koj txiv tsis tshua zoo nkauj lawm na. Ces peb rov qab mus tsev rau, mus hais kwv tij rau sib pab tuaj muab koj txiv kwv coj mus faus rau lauj me ntxhais lauj. Ces thaum no tus txiv hlob los mus quaj quaj peb nyuag suab tias me tub, yog ua cas mob qhov twg koj ho tuaj tuag ib leeg rau puag nram teb na koj tsis qhia rau peb me tub, los koj chim siab qhov twg? Ces tus txiv hlob thiab lawv pab tub ntawd thiaj li qab khiav khiav los pem zos pem no ces thiaj los qhia rau niam Npliaj Leem hais tias me nyab na, qhia li no rau koj paub os, koj los ua siab tus thiab. Tus tuag nrad ces tsis yog leej twg, yog Npliaj Leem ntag. Tej zaum Npliaj Leem twb tuag tau xya yim hnub no lawm. Ua cas nej cov niam tub no nej tsis sib saib sib xyuas li, yog Npliaj Leem chim qhov twg los Npliaj Leem mob qhov twg, Npliaj Leem tuag tau xya yim hnub no Npliaj Leem twb lwj lwj heev lawm na. Me nkauj me daiv twb muab npliaj leem txiav txiav tej ntsej muag tej rau tes rau taw thiab lwj kaj heev lawm ces niam npliaj leem thiaj tias, Ab hlob, yog dag los yog tiag, nag hmo npliaj leem nyuam qhuav los thiab ob hmo dhau los no npliaj leem txawm nyuam qhuav los nyuam qhuav los zov me nyuam kiag no xwb, ua cas txawm siv hais tias yog npliaj leem tuag, nej saib tsis yog xwb pob. Nag hmo kiag thaum uas yim cuaj moos ntawd npliaj leem txawm los na, npliaj leem txawm los saib wb ob niam tub, npliaj leem maj maj npliaj leem rov qab mus nram tshav nyuj lawm xwb. Dag xwb, nej saib tsis yog yuav tsis yog npliaj leem. Cov txiv hlob tias, Me nyab, kuv pom xeeb yog koj hlob diam, thiab kuv tus me tub npliaj leem pom xeeb yog kuv tus me tub diam, yeej yog na. Es tam sim no npliaj leem tuag lawm ces seb yuav ua cas no ces niam npliaj leem mas tsa hlo suab quaj lauj, theej quaj theej ntshai theej xav twj ywm hais tias, Ab, yog dag los yog tiag, lawv puas saib tseeb los tsis tseeb es nag hmo npliaj leem nyuam qhuav los npliaj leem nyuam qhuav nrog kuv tham tham thiab hnub hmo kiag xwb npliaj leem yeej tseem los zov wb tus me nyuam, ua cas hais tias npliaj leem tuag no mas tsis yog li lawm ntag na. No ces niag leej niam yuav mus saib ces lawv tias, Me nyab, koj txhob mus, koj tseem nyob nruab hlis thiab npliaj leem phem heev li los mas koj yuav tsis tau luag mus saib na. Leej twg siab me tsis tau luag saib npliaj leem, peb cov txiv neej leej twg siab muag los twb saib tsis tau na. Ces tus txiv hlob thiaj li hais tsuag tsuag cov kwv tij tag nrho ces cov txiv hlob lawv thiaj li tuaj mus txog ntua nram teb ces saib ces tus twg los tus twg tias, Yog npliaj leem xwb ntag. Ces yog tib tug lwj tas siab nrho lauj, tej nyuag uas plhu tej ces lwj tas ho yoov nkawj muab txiav zom zaws, kaus ncauj tej ces kua lwj si laws xwb. Ces lawv tsis coj los nta dab nta qhua li ntag rau qhov lwj dhau lawm. Ces lawv thiaj li muab kwv kiag ces coj los faus kiag rau puag tim hav toj ntxas tim zos txias tim ntag, lawv khawb qhov tsuag tsuag ces muab faus kiag rau tid ces lawv yeej tsis pub tus leej niam pom li lauj, rau qhov niam npliaj leem tseem tab tom nyob nruab hlis thiab tsis muaj zog ces lawv yeej tsis pub pom thiab lawv twb tsis pub quaj li no na. Ces txiv hlob thiaj li hais rau tias, Ua no na, npliaj leem tuag npliaj leem lwj dhau lawm ces muab npliaj leem coj los mus faus kiag li no rau es yog yuav ua dab ua qhua dab tsi no los peb mam li muab npliaj leem ib lub nyuag tsho tej los ua ib tug muaj zeej ua kab li kev cai rau xwb. Hos yog tsis ua no los peb cia li tso plig xwb kav liam. Ces sawv daws sib tham mus sib tham los thiaj tias, Yog lwj dhau lawm ua tsis tau li cas ces xij peem ua li ntawd xwb lauj. Ces lawv cia li muab npliaj leem coj los mus faus li ntawd ces niam npliaj leem quaj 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 tas kev lauj. Hmo ntawd lawv faus npliaj leem tag nrho xwb ntag lauj. Niam npliaj leem quaj quaj tas kev ces noj hmo tag nrho xwb, niam npliaj leem tus me nyuam quaj quaj tas siab lauj, qhov muag ces ntsia ntsoom rau tim qhov muag tsev xwb ntag no na. Niam npliaj leem txawm muab coj los noj mis kiag los yeej quaj ntsia ntsoov tim qhov muag tsev cuag li leej twg nyob rau tid muab lub qhov muag rub mus rau tid ntag ces ua cas quaj quaj ntawd ces npliaj leem ntxias ntxias los tsis ntsiag li ntag. Ces niam npliaj leem thiaj hais rau tus me nyuam ntxhais tias, Me ntxhais, qhwv khiav mus nram yawg kom yawg pab tuaj saib seb ua cas me nab yuav quaj tag npaum no no ces tus ntxhais hlob thiaj khiav khiav nram yawg ces yawg tuaj txog ntua yawg saib ces yawg thiaj ua kiag khawv koob tag nrho xwb ces yawg cem ob peb suab. Ces niag nyab npliaj leem thiaj tias, Yawg, yog ua cas no ces yawg thiaj tias, Me nyab, twb yog hais tias tej zaum nws txiv nco nco nws, nws txiv los mus thab nws xwb. Nws txiv tuag phem phem thiab nej tsis ua dab ua qhua rau nws txiv, nws txiv kho kho siab nws txiv txhob txwm los mus ua rau nws xwb os. Nyaj tsis ntshai, kuv twb cem cem rau thiab kuv twb hais rau lawm nyaj nws tsis los thab lawm. No ces tus nyab kuj siab loj thiab los mas ua cas nyob nyob hmo ntawd tag kis kaj ntug ces sawv daws yuav tuaj mus hlais nplej zom zaws lauj, cov nplej ces siav siav lawm lauj. Ces niag nyab npliaj leem txawm nyob hauv tsev xwb ces txawm hais rau cov nyuag ntxhais tias, Me ntxhais lauj, tam sim no koj txiv los tsis nrog peb nyob lawm thiab, cov nyuag tsiaj los kom dab laug lawv tuaj cab mus saib tuaj cab mus tu xwb ces kom dab laug muab cov nyuag tsiaj muag rau es koj mus hais dab laug nej pab tuaj mus hlais cov nyuag nplej rau me ntxhais no ces niam npliaj leem ob tug ntxhais thiaj mus hais cov dab laug, lawv thiaj li tuaj muab cov nyuag nyuj ntes thiab muab cov nyuag nyuj coj mus muag tag rau nplog ces lawv mam tuaj pab npliaj leem ob tug nyuag ntxhais hlais cov nplej. Ces tshuav niam npliaj leem twb tsis tau puv hli ces nws pheej tseem nyob rau tim tsev tim no xwb no. Ua cas lawv tuaj mus pw tim teb hlais nplej lawm ces hmo ntawd tshuav nkawd niag niam tub mos mos nyob hauv tsev xwb thiab nrog tub hlob me me nyob hauv tsev ces niam npliaj leem txawm ua hmo, thaum no mas nws twb ua tau zaub tau mov noj lawm. Ua hmo tsuag tsuag ces nws txawm mob mob plab yuav tau mus hav suab tsuag no na. Ces txawm kom tus me nyuam ntxhais hlob ntawd zov tus me nyuam me rau ntawm qab tsib taug ntawm qab cub ntawd no ces niam npliaj leem txawm khiav khiav tawm rooj kiag me ntsis no. Ua cas thaum niam npliaj leem tawm kiag rooj lawm ntag, ces tus me nyuam yeej quaj ob peb suab ntag no. Ces niam Npliaj Lees txawm xav zoj tias kav liam muab plab dhau los yog tsis tawm rooj ntshe yuav tso rau hauv ris no ces nws thiaj li ncaj qha rau nram hauv paus muag nas ces ua cas txawm sim hnov ntxias ntxias ib lub suab txiv neej ntxias ntxias me nyuam pem tsev tuaj no na. Ces niam Npliaj Lees xav zoj tias, Ab, yog dab laug lawv tuaj los yog leej twg tuaj ne? Tej zaum ntshe yog dab laug lawm pob, ua cas ho ntxias ntxias me nyuam rau pem. Ces niam Npliaj Lees txawm tso quav tsuag tsuag tag nrho ces niam Npliaj Lees txawm los yuav luag txog tsev xwb ua cas hnov ib tug txiv neej tawm plaws ntawd rau pem qaum tsev ces me nyuam quaj tawg tho ntag. Niam Npliaj Lees txawm los txog ntua ces tus me nyuam txawm quaj quaj ntawm ntug cub. Niam Npliaj Lees txawm nug niam Npliaj Lees tus me nyuam ntxhais me me hais tias, Me na, leej twg tuaj zov me nyuam no? Ces tus me nyuam ntxhais tias, Twb yog Iv. Tus me nyuam ntxhais ntawd mas muaj 2 xyoos xwb os, ces nws txawm hais tias, Twb yog Iv zov, es Iv muaj dab tsi Iv mam los Iv zov me noob. Ces niam Npliaj Lees thiaj tias, Txhob dag mas me ntxhais, yog koj Iv ntag. Tus ntxhais thiaj tias, Yog Iv os niam, Iv los zov Iv rov qab mus lawm. Ces niam Npliaj Lees thiaj xav zoj tias, Ab, yog tus ntxhais no dag los tiag. Niam Npliaj Lees txawm muab tus niag me nyuam ntawd ntxias pub mis tsuag tsuag pw tsaug zog ces niam Npliaj Lees txawm sawv tuaj mus tso zis no ua cas tuaj txog ntawm qaum qhov rooj no pom lub nyuag tsho qub qub hle poob rau ntawd khuam, twb yog ntsia thawv rau ntawm lub nyuag mos kaum ntawd ces niam Npliaj Lees mam saib saib ces ub, lub tsho no yog Npliaj Lees lub tiag sav. Nyuam qhuav los khuam tseem noog noog tsw tsw nyoos qhov no ntu lwg no tej zaum yog Npliaj Lees tiag pob. Ces niam Npliaj Lees txawm los pub me nyuam mis tag, tso zis tag los pub me nyuam mis pw pw txog ib tag hmo ces txawm hnov los tham tham lus nraum zoov hais rau niam Npliaj Lees hais tias, Koj niam, ua cas kuv yuav nco neb niam tub ua luaj no? Ces niam Npliaj Lees hnov no a, niam Npliaj Lees ua yog toog no los mas qhov no na ces niam Npliaj Lees hnov dheev ces niam Npliaj Lees txawm teb ntua ntag lauj, Koj yog leej twg os? Puas yog Npliaj Lees os? No ces ntshiab tuaj pa suav soom ces ob peb kaug ob peb kaug thiab ob muab ob peb laij xwb ces ua cas hnov ob tom tom rau puag tim ntug zos los ntag lauj. Ces nkawd cia li rov qab pw tsaug zog ces yog twb yuav kaj ntug ua cas Npliaj Lees txawm los npau suav rau niam Npliaj Lees hais tias, Koj niam, kuv twb los saib me tub neb no tiam sis mas lawv tsis pub kuv los li thiab, cov nyuag nyuj los coob coob ces lawv tsis pub kuv los li. Es kuv los txog thaum twg ces lawv hais tias kuv pw nram teb ntev ntev lawm lawv tsis pub kuv los kom kuv cia tim ntug zos xwb, lawv cem cem kuv tas zog li. Ces niam Npliaj Lees txawm npau suav li ntawd no. Ces tag kis niam Npliaj Lees xav xav ces niam Npliaj Lees xav tias, Ob, tej zaum yog nws los ob hnub tom tom no ntag lauj. Ces niam Npliaj Lees thiaj li tau tuaj mus tham qhia rau cov yawg dab laug tias, Ab, cas zoo nkaus li nej yawm yij pheej los ua npau suav rau kuv thiab, pheej los saib saib wb niam tub tiag no. Ces cov dab laug thiaj tias, Nyab tsis muaj dab tsi, tsis muaj dab tsi, neb ob niam tub los nyob nyab xeeb thiab ua siab loj, yawm yij tuag lawm ces yeej tsis muaj dab tsi lawm na. Es yawm yij neb cov nyuj ces muaj ob peb nyuag tug no xwb thiab ces peb yuav muab muag rau Nplog, es seb nej cov niam tub nej nyob puas tau rau tid los nej nyob tsis tau no los rov qab los nrog peb nyob. Ces niam Npliaj Lees tias, Ob, dab laug lauj, peb muaj vaj muaj tsev khov kho rau tid, nej yawm yij tuag los tsis muaj leej twg pab peb txiav xyoob kwv ntoo lawm ces kav liam peb lam nyob peb nyuag qub tsev twg xib xij peem twb yog ua khov kho thiab ces kav liam. Ces dab laug txawm hais li ntawd ces dab laug txawm tias, Ua no na, yawm yij neb cov nyuj ces thaum yawm yij nyob ces peb sib tham muab peb cov nyuag nyuj rau neb, es ntaus tau tsawg tus me nyuam ces neb yuav no, tiam sis yawm yij tsis nyob no ces seb neb ua muam. Es cov me nyuam yog hais tias koj ho ib leeg xwb koj tu tsis tau ces tsam me nyuam tej me nyuam tu tu siab lawv tuaj nrog peb cov dab laug no nyob, seb leej twg tuaj nrog peb nyob ces muab cov nyuj li ib ob tug rau peb, peb mam li tu rau nkawd no ces nyuag dab laug txawm hais li ntawd. Ces niam Npliaj Lees txawm tias, Ua li los mas dab laug, wb los twb tsis ua tau dab tsi thiab ces cov me nyuam los loj loj thiab ntshaw ntshaw yam ub yam no ces yog cov me nyuam tuaj nrog neb nyob los tau kawg, neb mam li hlub, neb mam li yuav ub yuav no rau. Ces txawm nyuam qhuav sib tham li no xwb ntag no, ua cas tus dab laug qhov ntswg txawm sis ntshav si lawm ntag no lauj. Ua cas dab laug muab sov peb lwm, sov peb lwm tsis tu li thiab. Niag dab laug coj mus ntxuav kiag, muab kiag nplooj paj dawb nplooj nroj ka la mas coj los ntsaws kiag rau qhov txiv ntswg tag, me pliag rho hlo ntshav si lawm li qub thiab tsis tu li thiab ces niag dab laug cia li pib mob taub hau cia li pib nkees lauj. Nkees nkees twb tau ob hmos ces lawv txawm xav tias tej zaum nyob rau teb chaws no sov sov thiab ces tej zaum nws tsuas muaj mob li ntawd xwb no. Ces ua cas tau ob hnub ces ntshav pheej ib sij los ib lwm ib sij los ib lwm ces niag dab laug ntsej muag daj nruv ces lawv mam li saib ces thaum no ces lawv mam saib lawv tias, Ub, kuj tsis muaj dab tsi thiab tiam sis tej zaum nws kuj tim ntsuj tim plig me ntsis muab tau teem rau seb zoo cas. Ces muab saib tag muab ua rau tag los tsis zoo li thiab ces thiaj tias ua no na, tsis tau lawm ces mus ua ib thaj neeb tuaj saib rau. Ces thiaj li hu ib thaj neeb tuaj saib ces ua cas yog tus yawm yij los ua rau no. Hais tias tus yawm yij tsis pom zoo ua li ntawd, cov nyuj ntawd tus yawm yij tu tu tau xwb. Ces tej nyuj ntawd ces muab rau cov me nyuam kom tag, cov dab laug tsis muaj txoj cai yuav nqa mus rau cov dab laug. Yeej paub ntsoov hais tias muab mus tu ces lwm hnub cov dab laug yuav tsis muab ces tus yawm yij txhob txwm los ua rau cov dab laug xwb. Ces kom cov dab laug cia li thim tej lus thiab dab laug cia li thov tus yawm yij no na. Ces ua cas ua thaj neeb no thiaj tias ua cas yawm yij Npliaj Leem no yuav mus heev tag npaum li no. Ces thiaj li kom cov dab laug rov qab thim lawv cov lus ces lawv thiaj thim lus rov qab muab cov nyuj pub tag nrho rau lawv pab nyuag niam tub. Lawv pab nyuag niam tub los nyob tim tsev ces thaum no mas niam Npliaj Leem nkawd twb puv hli lawm no. Ces muaj ib hmo los los nram teb los twb lig tsawv ces niam Npliaj Leem txawm hais rau niag me nyuam ntxhais yau tias koj zov me tub na, es kuv yuav mus pub npua ho kom ob tug ntxhais hlob ces nkawd kav tsij mus ris dej rau, rau qhov Hmoob nyob yav toj siab ces txom txom nyem dej thiab txom txom nyem ua no. Ces ob tug me nyuam txawm zov tus nyuag me ntawd ces niam Npliaj Leem txawm tuaj mus kwv dej no los mas nqaus hlo nyuag thoob dej ces tuaj txog ntua nram ntug hav dej ntag ua cas pom nres tib tug mluas mlob tig xub ntiag tuaj kiag rau tom kev nyob rau ntawm lub hauv paus ntoo qaub ces niam Npliaj Leem tuaj txog ntawd ces txawm niam Npliaj Leem hla dhau plaws ces nws txawm hais tias koj niam. Ces niam Npliaj Leem tig kiag los saib ntag no lauj, ua cas yog Npliaj Leem tiam sis mas tib tug lwj kav rhi ho tib tug cev tes kua lwj nrov tij tij tauj tauj ces niam Npliaj Leem saib zoj ces hu, yog Npliaj Leem los sav. Ces niam Npliaj Leem ntshai tas siab nrho no na, qhov no mas tham cuag dag tiam sis mas raws li tus tham no niam Npliaj Leem tham tuaj kuj tias yog tiag tiag li thiab ntag. Nws yeej pom tseeb tseeb kiag ntag tiam sis mas ua cas thaum nws los txog ntua pem tsev ces cov txiv hlob tias dag nyob qhov twg no ces niam Npliaj Leem qhia tag ces cov txiv hlob tuaj xauj tsob ntoo qaub ua cas muaj neeg xuas txuas peb txuas muaj cov roj ntoo qaub nrog nrog xwb ces lawv tias ab tej zaum ntshe niam Npliaj Leem pom cov nyuag roj ntoo qaub ntawd xwb. Tiam sis niam Npliaj Leem ces piav quaj piav quaj rau lawv tias yeej pom tiag tiag ces tib tug tshee na xwb no. Ces hmo ntawd kiag xwb ces txawm los npau suav niam Npliaj Leem tias koj niam ua cas koj yuav ntshai kuv tag npaum. Twb yog kuv nco nco koj es kuv los saib koj ib muag xwb es ua cas koj yuav mus ntshai kuv tag npaum thiab koj yuav coj neeg tuaj ua kub ua ntaiv rau kuv no ces niam Npliaj Leem thiaj li mam tham qhia rau lawv tias kuv ua npau suav li ntawd xwb thiab kuv pom li ntawd. Npliaj Leem txawm rov qab los ua npau suav tias cas txawm coj nej mus thiab no na. Ces lawv thiaj tias yog li ntawd mas tej zaum Npliaj Leem nco nco neb niam tub Npliaj Leem los saib neb ntag, rau qhov Npliaj Leem mus nyob nyob nram teb ntsia ntsoov neb ob niam tub ntxim ntxim hlub neb pw rov ntawm ntug cub tej zaum Npliaj Leem yeej mob qhov twg Npliaj Leem mob mob li ntawd Npliaj Leem thiaj tuag li ntawd lawm no. Ces cia li niag leej niam nyob nyob nyuag ntu ntawd ces tus me nyuam cia li mob mob yuag yuag daj daj ntseg tsis noj mis li thiab. Lawv ua neeb mus ua neeb los ces lawv tias yog Npliaj Leem los ua rau xwb tej zaum kom ua yog thaj neeb kho thiab Npliaj Leem tuag phem phem ces kom muab Npliaj Leem tso plig mus, es Npliaj Leem thiaj li tsis los toj los thuv lawv cov niam tub. Ces lawv thiaj li txog caij puv tsug thiab lawv npaj tau ces lawv thiaj li muab Npliaj Leem los mus tso plig na. Los tso plig tag ces kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi lawm. Tiam sis lawv hais tias tom qab muab Npliaj Leem tso plig tag thiab muab Npliaj Leem cov nyuj ntes coj los mus kaw rau puag pem dab laug nkawd tshav tag, thaj teb ntawd thiab lub tshav nyuj ntawd ces muaj nplog yuav tuaj xauj ua no. Ces nplog tuaj xauj ua ces nplog rov qab tuaj ua lub nyuag qub tsev no ces raws li nplog tham ces nplog tuaj pw xov loj kab no ha, ua cas pom Npliaj Leem los mus saib nplog no na. Nplog hais tias thaum nplog tuaj mus xov laj kab ces nplog tuaj pw thawj thawj hmo ces tsis ua cas no. Tuaj pw muaj peb plaub hmo ces nplog txawm los mus txiav ntoo coj los luag rau ntawd twb tsaus ntuj lawm. Ua cas nplog tab tom noj hmo tag tseem sib tw hauj lwm yeeb chos pa lug hnov ntoo di dawg di dawg. Nplog tawm tuaj xauj no ho pom tib tug duav ntev nqa ho hnav ris tsho dub dub muab cov ntoo nqa nqa no ces nplog mam xauj ze ze no tib tug tsis yog neeg ces txawm los mus tsuam thiab los mus hem nplog ces nplog ntshai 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 ces nplog los qhia rau sawv daws, sawv daws thiaj tias, Ub, yog li ntawd mas yeej yog Npliaj Leem ntag lauj. Tej zaum Npliaj Leem tuag lawm Npliaj Leem pheej tseem ua dab los hem sawv daws ntag no ces nplog ntshai tag kev ces nplog cia li muab lub nyuag tshav nyuj ntawd nplog tsis kam ua lawm thiab no na. Zaj no ces kuj muab tham los xaus li no xwb. Es thaum kawg no ces kuj yog hais tias Npliaj Leem kuj tsis los ua rau sawv daws lawm. Txij thaum cov nplog ntawd tsum ces cia li ntsiag to li lawm thiab es tau peb xyoos tom qab no sawv daws mus ua los kuj tsis hnov ua cas lawm thiab tej zaum Npliaj Leem tau zoo mus thawj thiab lawm no. Zaj me no ces muab tham tham coj los xaus tseg li no xwb es zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom mloog sawv daws uas nej tau koom lub sij hawm muaj nuj nqis los mus mloog kuv zaj dab neeg no thaum pib txog rau thaum xaus no.